साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrangsalo State BJP tangnogo khlaijakha kaisa joining program, a pandani bisingtwi Tipra Mothani khorokba adong Gurupada Debbarma, Chittaranjan Debbarma, Usharanjan Debbarma, Adhina Rupini tei Dilip Debbarmani twi dolmai 275 voter songkha BJP bodolni gana. Bodolni gana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangmung Bipin Debbarma. Kwraksalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o International Women's Day no rwgwi kaisa panda khlaijakha. Aswkni panda o manjakha hasteni Finance Minister Pranojit Sinha rokno khobwi kubun adongrok. ADC chongbari no bwskango tonwi tangsalo Bisramganj ni Dewan Bazar o YTF ni luajijakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Binay Debbarma. Bicharo ringwi kholoksa student no khobwi buma tei bwta botok khlaijakmani koktwma parimung Kailasahar ni Purnagar amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Kailasahar sahamnogo. Tangsalo BJP 41 Ompi Mondol ni luajijakma bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Telangana ni yagulo Maharashtra o sogwikha Governor Jishnu Debbarma. Tangsalo kwtal Governor no lamsoknani bagwi Mumbai ni birkhung kholao thangwi sogwikha Mumbai ni Chief Minister Devendra Fadnavis no khobwi tei kubun kuchuk ojamani adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo State BJP tangnogo khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi Tipra Mothani khorokba adong Gurupada Debbarma, Chittaranjan Debbarma, Usharanjan Debbarma, Adhina Rupini tei Dilip Debbarmani dui dol mai 275 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. এই, লোগোটা সরা দাও, লোগোটা সরা দাও। লোগোটা সরা দাও, লোগোর কাছে। ওই। Kwraksalo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaijakha. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi BJP bodolni bana romkha 275 voter. Aswk khlaijakmani joining program no twi kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, jotoi 55 family ni 275 voters romkha BJP bodolni bana. Borokno twidulkha Tipra Motha Central Committee ni observer eba TSP ni yakchu tangphang Gurupada Debbarma, TSF Central Committee ni adong Chittaranjan Debbarma, Hejamara Tipra Motha Block Committee ni Treasurer Usharanjan Debbarma, Mandai Block Committee ni Organizing Secretary Adhina Rupini, YTF Mandai Block Committee ni Secretary Dilip Debbarma. Borokni twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 275 voters romkha BJP bodolni bana. সবাইকে নমস্কার। প্রথমে সকল মিডিয়া বন্ধুদেরকে এই অনেক অনেক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাই। পাশাপাশি আজকে যে আমাদের যোগদান পর্ব প্রদেশ কার্যালয়ে, আমার সঙ্গে আছেন আমাদের প্রদেশের media in charge আমাদের সুমিত সরকার মহোদয়। আজকে মূলত আমাদের দলে তিপ্রা মথা দল ছেড়ে প্রায় 55 ফ্যামিলির 275 ভোটার আজকে আমাদের দলে সামিল হচ্ছে এবং যার নেতৃত্বে আজকে এই এত বড় মাত্রায় যোগদান সভা হতে যাচ্ছে, আমাদের গুরুপদ দেববর্মা, যিনি তিপ্রা মথা দলের সেন্ট্রালের অবজারভার এবং TSP, Tipraland state party, যেটা তিপ্রা মথা হওয়ার আগে যার পার্টির সিম্বলে, যার পার্টির রেজিস্ট্রেশনে তারা নির্বাচনে কন্টেস্ট করেছিল, ওই সময়ে ওই পার্টির যিনি প্রদেশের সাধারণ সম্পাদক, এই যে গুরুপদ দেববর্মা, এবং তার সঙ্গে আছেন চিত্তরঞ্জন দেববর্মা, টিএসএফ এর সেন্ট্রাল কমিটির মেম্বার, এবং উষা রঞ্জন দেববর্মা, তিপ্রা মথা হেজামারা ব্লক কমিটির ট্রেজারার, উদিনা রুপিনী, ওয়াইটিএফ মান্ডাই ব্লক কমিটির অর্গানাইজিং সেক্রেটারি, Dilip Debbarma, YTF, Mandai block কমিটির সেক্রেটারি, এরকম করে যারা, যাদের কাছে পার্টির দায়িত্ব আছে, তারার নেতৃত্বে, এই পাঁচজনের নেতৃত্বে প্রায় 275 ভোটার আজকে আমাদের দলে সামিল হচ্ছেন এবং আমরা নবাগতদের স্বাগত জানাই। তার পাশাপাশি আমাদের একটাই সংকল্প, ওনাদের সঙ্গে আমরা যখন কথা বলি, তখন তারা বলল, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যে মোদিজির নেতৃত্বে এবং মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার কাজ করে যাচ্ছেন, উন্নয়নের শিখরে এই ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য, তারা উপলব্ধি করেছেন বিগত 5 বছরে যারা বর্তমান টিটিএডিসি ক্ষমতায় আছেন, এই তিপ্রা মথা দল, তারা 5 বছরে কোনো কাজ করেনি। বিশেষ করে এই যে গুরুপদ দেববর্মা, তিনি প্রদ্যুতের কাছে খুব ঘনিষ্ঠ এবং তিনি মানে সসম্মানে তিনি কাজ করেন এবং আমরা পরে শুনতে পারি যে ওনাকে নাকি প্রদ্যুৎজিও খুব আদর করতেন এবং উনি যে পার্টির মধ্যে কোনো সময় অন্য মানুষের মতন তিনি কোনো সময় দাবি দাবা নিয়ে যায়নি, কিন্তু নিষ্ঠার সাথে উনি ওই দলে কাজ করেছেন। কিন্তু ওই দলে বর্তমানের যে অবস্থা, মানুষের জন্য যে কাজ করার ভঙ্গিমা, তারা কোনো কাজই করেনি। তার জন্য উনি আজকে আমাদের দলে সামিল হতে বাধ্য হয়েছেন। এবং আমরা নরেন্দ্র মোদীজি এবং মানিক সাহাজি আমাদের এবং রাজীব ভট্টাচার্যজির নেতৃত্বে আমাদের রাজ্যের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার যেভাবে কাজ করে যাচ্ছে, একই সঙ্গে আমরা সবাই মিলেমিশে যাতে এডিসি, নন এডিসি সবটাই যাতে আমরা ডেভেলপমেন্টের দিকে নিয়ে যেতে পারি, তার জন্য তারা আমাদের দলে আজকে সামিল হচ্ছে। এবং আমরা একে একে সবাই, সবাই তো আজকে এখানে আসতে পারেনি, অনেকেই যারা যারা এখানে আসতে পারেনি তারা নিজ নিজ মণ্ডলে আমরা লিস্ট পাঠিয়ে দেব, ওই মণ্ডলে মণ্ডল প্রেসিডেন্ট এবং জেলা সভাপতিরা ওনাদেরকে ওইখানে স্বাগত জানাবে। Abai kheno aswkni pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, Tipra Motha bai sharing khlainani bagwi kono uansukjak kwrwi. 28 achukthaini bisingo 28 achukthaiono kwplai wngnai BJP. দেখুন, ওনারা অলরেডি দেখে ফেলেছে যে পায়ের তলার মাটি যে ওনাদের নেই, তার জন্য দিনে যা স্বপ্ন দেখলে যা হয়, তাই মুখে আবুল তাবুল যাই বলছে বলছে, তো সেটা আমরা কর্ণপাত মনে করি না। তো এটা তাদের ভয়ের কারণে এইসব কথা তারা বলছে। তাদের সঙ্গে জনসমর্থন তাদের পক্ষে নেই। সাধারণ মানুষ মুখ ফিরিয়ে নিচ্ছে তাদের কাছ থেকে। তো সেটার ভয়ে তারা কখনো বলে বিজেপিকে ধুয়ে মুছে ফেলবে। তো কারা সেই সময় দেখবেন, জনসাধারণ এটার উত্তর দিবেন, জনসাধারণ সেটার সময় মতন। স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। Phaidi hinkhe khwnawi nailaianw tabuk lukurok Tipra Motha yakarwi BJP ni kwtal bana romnai Gurupada Debbarma tamo sakha. সবাইকে নমস্কার। মিডিয়া বন্ধুগণ যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাই আমার পক্ষ থেকে এবং বিজেপি প্রদেশ পক্ষ থেকে। অ্যাকচুয়ালি, আমরা যখন তিপ্রা মথা ফর্ম করি, সম্ভবত 2021 এডিসি নির্বাচনের আগে, আমি নিজে একজন ফাউন্ডার হিসাবে ছিলেন, ওনার সঙ্গে আমাদের বুবাগ্রা। যে ডিমান্ড নিয়ে আমরা তিপ্রা মথা স্টার্ট করেছি, এই সময় আমাদের অনেক কিছু স্বপ্ন ছিল, বিশেষ করে যারা পিছিয়ে পড়া তিপ্রাসা জনজাতিদের জন্য অনেক কিছু আশা আকাঙ্ক্ষা ছিল, কিন্তু আমরাও বিশ্বাস ছিলাম আমাদের নেতৃত্বে এই রাজ্যে জনজাতিদের একটা কিছু হবে। দীর্ঘ অনেক বছর পরে আন্দোলন করার পরে আমরা অনেক কিছু দেখেছি, বিভিন্ন পলিটিক্যাল রাজ্যের ক্ষমতায় এসেছেন, সাথে সাথে আমরা বিভিন্ন ডিমান্ড দাবি করে আন্দোলন করে আমরা সাকসেসফুল হইনি। কিন্তু এই সময় আমরা বিশ্বাস ছিলাম যে মহারাজের নেতৃত্বে একটা কিছু আমাদের এই রাজ্যের বিশেষ করে উপজাতি অংশের মানুষের একটা সাংবিধানিক অধিকার বা পার্মানেন্ট সলিউশন আমাদেরকে কেন্দ্র সরকারের মাধ্যমে, ওনার মাধ্যমে একটা কিছু সাকসেস হবে, এই আশা নিয়েই আমরা স্টার্ট করছিলাম। কিন্তু যে যে সময় আমরা এডিসি নির্বাচন 2021-এ মাঠে, ময়দানে আমরা যাই, আমরা সেই সময় আমাদেরকে মহারাজ বলতেন প্রায় সময় যে আমরাও একজন রেসপন্সিবল হিসাবে, লিডার হিসাবে, অবজারভার হিসাবে বা বিভিন্ন জায়গায় ইনচার্জ হিসাবে আমাদেরকে পোস্টিং দেওয়া হয় সারা ত্রিপুরা রাজ্যে। সেই সময় নির্বাচনের সময় আমাদেরকে বলা হয়েছিল যে ক্যান্ডিডেট আপনারা দেখবেন না, শুধু মহারাজের মুখ দেখে ভোট দেবেন। এই কথাটা বিভিন্ন জায়গায় আমরা প্রচার চালিয়ে মানুষকে বিশ্বাস তৈরি করেছিলাম। বিশেষ করে পিছিয়ে পড়া জনজাতি ভাই বোনরা সহজ সরল গরিব অংশের মানুষ, তারা অতি সহজেই বিশ্বাস করে মহারাজের নেতৃত্বে 2021 সালে আমরা বিজয়ী হয়ে এডিসি ক্ষমতায় এসেছি। কিন্তু আমরা দেখেছি যে প্রতিশ্রুতি আমরা এই নির্বাচনের সময় আমাদেরকে মহারাজের নেতৃত্বে যে দেওয়া হয়েছে পার্টির পক্ষ থেকে, আমাদের সুপ্রিম লিডারের পক্ষ থেকে, যে আমাদের জনজাতিদের বিশেষ করে ব্যাকলগ পোস্ট, যেমন 23,000 ST backlog post, এগুলি সরকার আসার পরে দেওয়া হবে। আর এডিসিতে 6,000 পুলিশ কর্মচারী, এটা এডিসি ক্ষমতায় আসার পরে এগুলি চাকরি নিয়োগ করা হবে। আর এই তিপ্রাসা অ্যাকর্ড এগুলি দেওয়া হবে বা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দেওয়া হবে। অনেক কিছু আমাদেরকে স্বপ্ন দেখিয়ে এই সময় আমরা নির্বাচনী প্রচার চালিয়ে ক্ষমতায় এসেছি। কিন্তু আজকে আমরা দেখলাম প্রায় 5 বছর শেষ হয়ে গেছে, আপনারা সবাই জানেন, আর মাত্র হাতে 1 মাস, 5 বছর। আমরা কি এই যে প্রতিশ্রুতি একটাও কি পালন হয়েছে? আমাদের এই জনজাতি ভাই বোনদের আমরা যে বিশ্বাস সৃষ্টি করে, তাদের যে সেন্টিমেন্ট ক্রিয়েট করে, তাদেরকে সেন্টিমেন্ট ব্ল্যাকমেইল তৈরি করে আমরা যে ভোট আদায় করে আমরা যে নির্বাচনে জয়ী হয়ে 5 বছর শাসনে আমরা ছিলাম, কিন্তু কি দেখেছি বর্তমানে এডিসি প্রশাসনে? আপনারা সবাই জানেন, কোনো ডেভেলপমেন্ট হয়নি এডিসিতে। একটাও, যে ডিমান্ডগুলি বা যে প্রতিশ্রুতিগুলি দেওয়া হয়েছে, একটাও পালন করা হয়নি। তাই আমরা খুব দুঃখিত। আজকে আমরা বিশ্বাস হারিয়ে গেছি মহারাজের উপর। একটার পর একটা নতুন নতুন ইস্যু নিয়ে রাজ্যের সাধারণ মানুষকে, বিশেষ করে উপজাতি অংশের মানুষকে উনি নতুন নতুন ইস্যু করে, এখন উনি বলছেন যে north east, one north east, আর উনি বলছেন আবার তিপ্রাসা চিফ মিনিস্টার। কিন্তু আগে যে প্রতিশ্রুতি, ওগুলি তো একটাও পূরণ করা হয়নি বা পালন করা হয়নি বা ডিমান্ডগুলি সাকসেস হয়নি। কিন্তু আমরা এখন বিশ্বাস করেছি যে উনার একটার পর একটা আমাদের, বিশেষ করে জনজাতি ভাইয়েরা, বোনেরা, গরিব অংশের মানুষ, তারা সহজ সরল, সহজেই মহারাজের উপরে বিশ্বাস করে। কিন্তু এই বিশ্বাস করে যে ভোটগুলি আদায় করে সরকারে এসেছে, 5 বছরের কিছু তো হয়নি। আপনারা দেখবেন, গ্রামে গঞ্জে গেলে আপনারা রাস্তাঘাট দেখবেন, এই রাস্তাঘাটের যে হাল, মানে ওখানে এক ধরনের সন্ত্রাস সৃষ্টি করে, মানে পার্সেন্টেজ নামে, অ্যাসোসিয়েশনের নামে যে উন্নয়নকে বাধা দেওয়া হয়েছে। আমি নিজে স্বয়ং মহারাজের সঙ্গে অনেক এইগুলি নিয়ে আলোচনা করেছি, কিন্তু উনি করবে, করবে, এসব সমস্যা হবে, কিন্তু কিছু করেনি। শুধু মুখে করবে, করবে, এগুলি মানে 5 বছর হয়ে গেছে। কিন্তু আজকে আমরা খুব, কি না বলবো, এই 5 বছরে আমরা খুব দুঃখিত, খুব আমরা হতাশা। কারণ আমরা যে বিশ্বাস, যে উনার উপরে যে বিশ্বাস রেখে আমরা ওয়ারিয়ার হিসেবে কাজ করেছিলাম 5 বছর, কিন্তু একটাও উনি কথা পালন করেনি বা একটাও কোনো পার্মানেন্ট সলিউশনের জন্য উনি কাজ করেনি। শুধু রাজনীতি, কিভাবে মানুষকে সেন্টিমেন্ট ক্রিয়েট করে আগামী দিনে নির্বাচনে জয় হওয়া যায়, এইগুলি উনি সবসময় চিন্তা ভাবনা করে পার্টি পরিচালনা করে যাচ্ছেন। কিন্তু পার্টিও তো ফর্ম করেনি। আপনারা জানেন, তিপ্রা মথা কি ফুল form, political form হয়েছে? কোনো নাই। একদিকে বিজয় রাংখোকে প্রেসিডেন্ট নাম ঘোষণা দিয়ে, আর অফিসিয়ালি তো এই রুনেল দেববর্মা president, general secretary Brishaketu Debbarma, ট্রেজারার সুনীল কলয়, উনি এখন ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি একজন প্রফেসর। একদিকে বলছেন বিজয় রাংখল প্রেসিডেন্ট, অফিসিয়ালি আপনারা চেক করেন, ত্রিপুরা এই, কি না কয় কি, ইলেকশন কমিশনের ওয়েবসাইটে গিয়ে আপনারা চেক করেন। তো মানুষকে কিভাবে মানে বোকা বানিয়ে এই মানে ড্রামাবাজ একটা পলিটিক্স তৈরি সৃষ্টি করেছে আমাদের উপরে। কিন্তু আমরা এখন বিশ্বাস করেছি যে রাজ্যের এখন বর্তমান ইউথ আইকন হিসেবে ডক্টর বিপিন দেববর্মা মহাশয় আর আমাদের প্রদেশ সভাপতি, আমাদের সাংসদ, রাজ্যসভা সাংসদ, আমাদের প্রদেশ প্রেসিডেন্ট রাজীব ভট্টাচার্য মহাশয়, আর আমাদের বর্তমান লোকপ্রিয় যে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর প্রফেসর মানিক সাহাজি, ওনার ব্যক্তিগত হিসেবে খুব সৎ লোক, আমি বিশ্বাস করি। কারণ উনি প্রফেশনাল ডক্টর, উনি কোনো সময় পলিটিক্স করেন না, যেটা সত্য এটা কথা বলেন উনি। তার জন্য আমি খুব মানে ইনফ্লুয়েন্স হয়েছি। বা নরেন্দ্র মোদী যেভাবে সারা দেশকে পরিচালনা করেছে, বা এই আমাদের গৃহমন্ত্রী এই অমিত শাহজি, আমাদের নতুন যে সারা ইন্ডিয়ার প্রেসিডেন্ট নীতিন নবীনজি, এই নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষে একমাত্র বিজেপি, একমাত্র পথ, বিজেপি একমাত্র সম্ভব। আমাদের জনজাতি হোক, যে কোনো জাতি হোক, তাদের যে সমস্যাগুলিকে সমাধান করা একমাত্র রাস্তা শুধু বিজেপি। কারণ সারা ইন্ডিয়াতে আপনারা দেখবেন কোনো পলিটিক্যাল পার্টি এরকম স্ট্রং, মানে ডিটারমাইন্ড লিডারশিপ, নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে যে ডিটারমাইন্ড লিডারশিপ আমাদের দেশে যে সৃষ্টি করেছেন, আমরা লক্ষ্য করেছি আগে নর্থ ইস্ট ইন্ডিয়াতে প্রাইম মিনিস্টার 5 বছরে একবার আসেনি, ভিজিট করতে আসেনি। আমরা লক্ষ্য করেছি, আমি যে সময় স্টুডেন্ট লিডার ছিলাম, ত্রিপুরা student federation president ছিলাম, আমি অনেক বছর আন্দোলন করেছি। সেই সময় ইউপিএ গভর্নমেন্ট ছিল, ইউপিএ গভর্নমেন্ট 1, 2 ছিল, কিন্তু প্রাইম মিনিস্টার যেভাবে নর্থ ইস্ট, কি prime minister, prime সারা মানে ক্যাবিনেট মন্ত্রী ডেইলি মানে নর্থ ইস্টের মানুষের সঙ্গে যেভাবে যোগাযোগ, তাদের যে দুঃখ দুর্দশা, তারা ব্যক্তিগত হিসেবে এখানে উপস্থিত হয়ে তারা যাচাই করেন। তার জন্য আমরা আজকে ওনার যে পরিকল্পনা, ওনার যে চিন্তাধারা, তাকে আমরা সম্পূর্ণ বিশ্বাস। এই রাজ্যের একমাত্র সম্ভব বিজেপি, কারণ কেন্দ্রও বিজেপি, রাজ্যও বিজেপি, এডিসিতেও বিজেপি, তাহলে তো আমাদের আরো সুবিধা। জনজাতিদের জন্য এটাই সবচেয়ে সুবর্ণ সুযোগ। কিন্তু আমাদেরকে ব্রেন ওয়াশ করে রাখা হয়েছে, এই বিজেপি হলে তিপ্রা, অ্যান্টি তিপ্রা, এই অমুক খারাপ, মানে দালাল, এইসব মানে আমাদেরকে, আমাদের ছেলে যারা যুবক, তাদেরকে ব্রেন ওয়াশ করে রাখা হয়েছে গ্রামে, পাহাড়ে গঞ্জে। কিন্তু যারা তিপ্রাসা নামে, দফা নামে, হা তাই দফা নামে, তারা তো ইয়ে করছে, অশান্তি পরিবেশ। তারা এখন আমরা দেখেছি কিছুদিন আগে ইউপিএসসি এক্সামে আমাদের কোনো ট্রাইবাল নাই, লেখাপড়ার একটা দিকে তারা রাজনৈতিক দিকে ছোট ছোট যারা লেখাপড়া করেন তাদেরকে এনকারেজ করছে ডার্টি পলিটিক্স করতে। এটা আমাদের সমাজের জন্য সবচেয়ে ক্ষতিকারক। আগে তো আমাদের ছেলেমেয়েরা যারা 18 থেকে 25, 30 বছর বয়স লেখাপড়া করতেন, কম্পিটিশনে বসতেন, টিসিএস, টিপিএস থেকে আরম্ভ করে ইউপিএস, বিভিন্ন কম্পিটিশনে তারা বসতেন আর সাকসেসও হয়। কিন্তু আজকে আমরা দেখেছি এটা থেকে মানুষ এখন বেশি আগ্রহ যে কিভাবে রাজনৈতিক করা যায়, কিভাবে এই নির্বাচনে কোনো না কোনো ক্ষেত্রে একটা প্রার্থী পেয়ে বা ক্যান্ডিডেট হয়ে কিভাবে ইয়ে করা যায়, এইগুলি মানে মানসিকতা তৈরি করে রেখেছে। এটা আমাদের সবচেয়ে সমাজের পক্ষে ক্ষতিকারক, কারণ ছেলেমেয়েরা এখন ভালো পড়াশোনা করে আগামী দিনে তাদের ভবিষ্যৎকে আরো সুন্দর করে গড়ে তোলা, এই পরিবেশটা নষ্ট হয়ে গেছে। তাই আজকে আমি এটাই বলবো, আর বেশি কথা বলবো না, যে আপনারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন সবাই, আমরা বিশ্বাস করি এই রাজ্যের একমাত্র আমাদের জনজাতিদের যে সমস্যা, সমস্যাকে সমাধান করা একমাত্র আমাদের ভারতবর্ষের popular prime minister, আমাদের ভারতবর্ষের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি, আমাদের প্রদেশ যে বর্তমান popular chief minister doctor professor মানিক সাহাজি, আমাদের যে প্রদেশ সভাপতি তথা সংসাদ রাজীব ভট্টাচার্য মহাশয় এবং আমাদের ইউথ আইকন, উনার যে নেতৃত্বে আমরা আগামী দিনে এডিসিতে অনেক কিছু ডেভেলপ হবো, অনেক কিছু আমরা আশা রাখি। Aswkno kokthum pano BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no karwi bo manjakha media in charge Sunil Sarkar. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o International Women's Day no rwgwi kaisa panda khlaijakha. Aswkni panda o manjakha hasteni Finance Minister Pranojit Sinha Roy no khobwi kubun adongrok. Aswkni panda o manjakha hasteni Finance Minister Pranojit Sinha Roy, Secretary Apurba Roy no khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno aswkni panda o kok sanani thangwi hasteni Finance Minister Pranojit Sinha Roy sakha, 2026 bisini International Women's Day ha kotor bai baksa kheno hasteo bo palaijakha. Ha kotorni joto bwrwirokno protection tei borom rwnani bagwi ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni naharmung tongmani hai kheno hasteo bo dalbidal samung bwtang yago naharjakha hwnwi. আপনারা সকলে জানেন যে এটা আন্তর্জাতিক নারী দিবস এবং শিশু সুরক্ষা দিবস হিসাবে সারা পৃথিবীর সঙ্গে আমরা ভারতবর্ষ এবং সে রাজ্য আমরা সমারোহে এটা পালন করছি এবং নারীদের এই সুরক্ষা এবং নারীদের সম্মান, এটা দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এটাকে অত্যধিক গুরুত্ব সহকারে যেটা উনি করছেন এবং সেটাও আমাদের রাজ্য আমরা সেভাবে এগিয়ে চলেছি। আজকে আমাদের এখানে আমাদের স্মল সেভিংস এবং ফিনান্সিয়াল ইনস্টিটিউশনের পক্ষ থেকে এখানে আজকে আমাদের বিশেষত আজকে মহিলাদেরকে নিয়ে একটা অনুষ্ঠান সেখানে হবে এবং যারা নিজস্ব উদ্যোগে এবং যারা ফিনান্সিয়াল ইনস্টিটিউশনের পক্ষ থেকে বিভিন্নভাবে তারা নিজস্ব মানে রোজগার বৃদ্ধি করছে এবং এটা অবশ্যই সেটা একটা অন্যতম, যেখানে বিভিন্ন পোস্ট অফিসের মাধ্যমে স্মল সেভিংসের স্বল্প সঞ্চয়ের মধ্যে একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা আজকের এই সময়ে আমাদের রাজ্যের মহিলারা খুবভাবে মানে এটা মানে পালন করছেন এবং এখানে প্রায় অ্যাবাউট 500 ক্রোর্সের মতো এখানে সঞ্চিত হয়। বহু কমিশন এখানে পেয়ে বহু মহিলা এবং বেশ অনেক বেশি অর্থনীতিতে তারা মানে সেখানে সমৃদ্ধি লাভ করছেন। কোথাও যেখানে 5% কমিশন পায়, কোথাও 0.5%। তো এইভাবে এটাকে উৎসাহ দেওয়ার জন্য এবং এদের বিভিন্নভাবে এটাকে ফেলিসিটেট করা হবে তাদেরকে এবং এটার জন্য আজকে অনুষ্ঠান। এবং আমার বিশ্বাস যে আমাদের যে সরকারের, রাজ্য সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে যে মহিলাদের এই সমৃদ্ধি করার জন্য এসএইচজি গ্রুপ থেকে শুরু করে লাখপতির দিক থেকে শুরু করে এই সমস্ত কিছুর মধ্যে আমরা আমাদের সরকারের মূল ভূমিকাগুলো এটা আরো বেশি করে সকলের কাছে পৌঁছায়, তারই পরিকল্পনা করে এই অনুষ্ঠান হচ্ছে। Aswk bwrwirokno yapharjakha borom, abo hai kheno phainai salo bo naharjaknai teibo dalbidal samung bwtang hwnwi sakha Montri Pranojit Sinha Roy. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. ADC chongbarino bwskango tonwi tang salo Bisramganj ni Dewan Bazar o YTF ni luaji jakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Ronald Debbarma. Chongbarini swkang Tipra Mothani sikla bodol YTF kaisa kotor bike rally khlaikha. Aswkni bike rally chengjakha Bisramganj Dewan Bazar playground ni simi. Rally no chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Ronald Debbarma. Rally o sai sai lukurokno phai manjak phaikha. Twrwk twrwk bike. Mike ni bike ongkho bai thung. Boni pore gari slow thangdi. Ang joto rider sokna request khaina muchungo. Norok kisa kiprano. Chwng saimano bwskangono ADC chongmari, aboni bagwino dalbidal bodol rok changorwi khawi nokharlaijak sakni porimungno pirnani bagwi. Abono rwgwino dalbidal bodol rokbo sawi tongo je bwskangni ADC chongmari o 28 ta seat nanai, 25 ta seat nanai hwnwi. Hinkhe kaisano chwng oro jagao sabo bwswk seat manwi TTADC haphango achugwi hasteni lukurokno naikolno. Abo jorano kok sanai. Abo ta hai khlaino tinini salo bo Tipra Mothani twi duljak bai Dewan Bazaro kaisa bike rally khlaijaknai. Abo Dewan Bazarni simi Bisramganj petrol pump jora bike rally khlaijaknai. Aro jagao kwbangma EM tei CEM bo phaiwi manjak phainai. Norok chini mangpilini bisingtwi nugwino mankha na kwbangma lukurokno kuthum laijak bike rally no naithok khlaiwi swnamnani bagwi. Hinkhe tei swrapsani yagulo CM sir bo sogwi sokphainai oro jagao. Aboni bagwino chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang norokni logi o Suparna Jamatia tabukni update norokno twrwk twrwk khlaigwi rwui tongnai. Belaino hambai. Abai kheno aswkni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia saka phaini ADC chongbari Tiprasa lukurokni thangwi tongnani batailaimung wngnai. Abai kheno teibo saka Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani naharmungno bwskango tonwi tongkosong lukurok thungrok khlao ongkhorkha. Aboni logi ono teibo saka total 28 achukthaini bisingo 22 achukthaino kwplai wngnai Tipra Motha hwnwi hasteni dalbidal thaio khlaijagwi tongkha berlaimung. Hwnkhe sir, tinini Tipra Motha bai songsajak, tinini bike rally o bwswk jona rok borok wngkha na, hinkhe bo naharmungno naharwi tinini bike rally khlaijakha. Belai khe hambai. Joto nai tongnai chini khorangni joto takhuk tei bukhuk haste gwnangwi borokno puila o hamjakma yapharo. Tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj guriwi chwng o jaga o bike rally khailaikha. Jotono nukha media rok no naibai thung je chini bwswk borok bangkha, phiyaba chini omo target ni sai pheno borok kwbang kuk phai ha. Je chwng target romani 1200 1300 hwnwi target rwlaimani, boni sai target ni sai ni kwbang kuk phaikha. Je jara chini party no chikon party, borokni omo kwrwi, songothon kwrwi, borok durbol wngkha, paharo borok kwrwi kha, hai hwnwi sanai rok tini chwng phunugwi rwkha je chikon borokni dol kwrwi kha hi hwnai rokno. Naharmung kaisa no hai se chini Tiprasa ni rights, Tiprasa Accord, chini Greater Tipraland, tei bo chini land rights, chini ADC empowerment, chini tamo sinai 125th amendment, omo hai chini Tiprasa jate future o chwng kaham khe secure khe tongmanai ja chini Bubagra bar bar no sawi tongmani no chwng tini focus khaikha rally ni bisingtwi. Jara bike rally bo phainai borokno bo hambai yapharo, tani hinkhe tabuk phano chini jubok rok aswk mane tirelessly borok energetic phunugwi no chini o bike rally o phaikha, support khaikha, je chini demand rokno chajagwi borok tabuk bo o jaga o support khailai phaikha. Hinkhe chwng jotono clear je Maharaja ni je demand, Maharaja je chini Tiprasa rokno phiyoknai hwnwi sawi tongmani no Tiprasa amchaini lukurok jotono support khai tongo. Omo tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj je bike rally khaimani oro no phunugwi rwkha. Hwnkhe sir, bwskangni ADC election ni, election no bwswk seat manwi kwplai wngnai, baksa baksa bodol sawi tongo 28 ta, hwnkhe norokni bodol bwswk seat manwi kwplai wngnai hwnwi asa khai? Chwng borok hai saya je 2828 hwnwi, baksa to 2830 rok se manai hwnwi sai tongo. Chwng 2828 hwnwi saya, phiya ba chwng thangnai phuru chini puila o 18 ta chwng kwplai wngo. Boni yagulo chini dolo tei khoroksa MDC phaikha, 19 jon nangkha. Takni 2026 ni ADC general election o chwng minimum 22 ta chwng target tongo, teibo kwbang thanai, 25 ta rok sogwi mano, besi thangkha hinkhe. Borok hai chwng 2828 ni sai maya, tani hinkhe chwng chini songothon kaham kheno sai mano, chini assessment tongo, chini public ni survey tongo je chwng jephano 22 ta ni simi 25 ta jora chini seat kwplai wngwi chwng bwskango haino hai ADC haphango naikolnai. Tani hinkhe lukurok jotono sai mankha tabokni ADC chongmari, ADC village committee chongmari wngkha chini ostitto ni bepar. Tabok chwng chini anchalik party, regional party jodi ADC no naikol maya hwnkha hinkhe chini ADC ni ha no jara dokhol korbo ADC hwnwi sanai rok, borok twlwk twlwk chini ADC ni je rights tongmani ha, especially ha ni area tongmani ADC ni, bono borok twlwk twlwk nawi painai. Hwnkhe bono lukurok kaham khe sai manjak, sijak, chwng bo haino chini lukurokno bar bar no sai tongo je Agartala o tongwi agi ADC chalokjak nini CPM ni jamana o, nini tabok BJP phaikha hinkhe mela, agi Melamar bai chalokjakmani tabok Bijay Kumar Chomoni bai chalokjaknai. Hinkhe omono chwng chalok rwya, Tiprasa rok chalok rwya, omo jotono somai tangjak hai se. Tei kaisa kok sir, 4 tarigo Khumulwngo kaisa BJP ni songsajak rally o swngjakmani kokthum thumnai rokni bwkhaktwi CM sir no Holi ni swkango ADC o je chakri khaiwi tongnai rok borok rang manya wngwi tongo hwnwi haphuru CM sir sakha technical issue hwnwi. Phiya bo saphika haiphano technical issue paimani yagulo haino hai ang rang roi rwphijak hwnkhe swngmung abono tabok o rang made mankha ADC haphang. Actually, puila o sanani muchugwi ADC ni khetre hinkhe bahai khe technical issue wngba. ADC o rang rohorwani ba salary rohorwani bo hai issue no hinkhe technical issue hwnwi sao. Boroni kormochari ni salary maya, pension maya, bo hai rok to waisa phano wngya. Phiya ba chini ADC o hwnkhe omo hai bosoro waisa wainwi je phano salary rok maya wng bai chini kormochari tongnai rok. Sudu chini ADC ni kormochari simi ya. Chini ADC o deputed staff bo tongo. State ni jara TCS officer phainai, IAS officer phainai, ba chini forest department o chakri khainai rok, nini social welfare, social education o chakri khainai rok, borok jotono deputed staff. Orthat borokni employees state ni, sudu chini oro duty ronani bagwi borokno deputed rokha hai se. Hingke oro jaga technical issue ni kuno proshno kwrwi je salary borok wsi rohoya hai se. Ulo puila o ang video message rokha je chini salary maya wngmani, boni pore Maharaj rokha. Politically pressure wngwi se tei employees jara tongnai rok borok bo haino pressure rogwi se finally borok fund release khai. Omo technical issue tisu bahai mungsa kwrwi. Technical issue bahai khe wngnai ba. Je chwngno rang roi hol ha hwnkhe bo bahai hai painai. Do thik ase bank rogo internet ni problem rok wngha hwnkhe hoito 2 ghonta 3 ghonta rok delay wngwi mano. Phiya ba omo hai khe 6 tarik jora delay wngmani kuno kok ya. Salary mankha 6 tarik o chini employees rok. Hwnkhe aswk kwrwk to technical issue wngmani kok ya. Sir, hwnkha khe belai no hambai chwng bai kwrwngmani. Hambai. Ang khe norok nukha na sir ni khugo tini ni bike rally bwswk naithok ni bising tei khlaijak. Obo to hai khlaino borok ni kok pirmung tei, teibo phainai sal rogo tongnai. Aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang nini logi o Suparna Jamatia, belai no hambai. Asalni bike rally o manjakha MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, Tipra Mothani spokesperson Rajeshwar Debbarma, EM Rabindra Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bisramganj ni simi Suparna ni logi o Prabir Debbarma ni kokthum chini khorang. Bicharo ringwi khoroksa suderno khobwi buma tei bwta butok khlaijakmani koktwma. Parimung Kailasor ni Gurnagar amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Kailasor sakhamnogo. Patimungno twiwi butok khlaijaknai student-ni buma sakha, kaisa patimungno twiwi bwsa bai kok banglaimani, a patimungno twiwi bichar ringjakmani koktwma. A bicharo thangwino butok khlaikha hinwi kok silchamo rwkha Najma Begum mungwi khoroksa chakra. Patimung Kailasor Gurnagar amchaini koktwma. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha sakhamnogo. তারা ঘটনা করছে, তারা তা ফুলাবানে ফুলাবানে ঝগড়া হয়েছে, আমি জানি না। পরে একজনে আমার ফোন করিয়া কইছে যে এরকম তারা কেন ঝগড়া হয়েছে। তো একজনে সমাধান করিয়াও দিলাইছে। তো সমাধান করিয়া দিলাইছে, সবে সবর বাড়িতে আইও। তখন আইয়া আমরা বাড়ির একবারে কিনারেও আইয়া যে ইয়ামিস আলীর ছেলে শাকিল আলী তারে অ্যাটাক করছে। তো এখানেও আরো মানুষের ধরাধরি করিয়া, ইয়ে করিয়া, একসাথে আমিও সেগুলি শুনিয়া গেছি। যাওয়া পরে দেখি ওরকম, তারা এখানে ইয়ে করতা। তখন হুসেন আইছে, তার ইয়ামিস আলীর ছেলে হুসেন আলী। হুসেন আলী আইয়া কইছে যে, "কেন ইয়ে হইয়া তার বাইরে হইছে?" আমি কইছি, "বাবা, ফুলাবানে ফুলাবানে যখন ঝগড়া হইছে, তো ঠিক আছে, আচ্ছা, আমিও কালকে দেখমু, কার দুষ, কার ভুল, কেন তো বুঝা যায় না, এখন আমারটা দুষ, তা আমি আমারটারে আমার শাসন করমু, আর কালকে আমি গিয়া তোমার বাইরে গিয়া আমি বাইরে গিয়া দেখমু।" তখন হেও কইছে, "তে আমরা দাদুর বাড়ির এখানে আইও।" তে আমিও কইছি, "ইয়ে করবো যাই।" তো পরের দিন তো সমাধান শেষ। আজকে বেলা কয়টার সময় খালি ওয়ার্নিং আর আমার পুরার মোবাইল। তাই আমি বলি, "পুরা কিছু মাতর দরকার নাই, পুরা রেকর্ডিংও ফালাই রাখি দিও।" কই দিও যেন আমরা যদি এমনি গার্জিয়ানে দেখবো, তে তো ইনো আমরা পুলাবান ইনো আর জড়িত হইয়া লাভ নাই। ওখানে আমি আমার পুলাবানকে বুঝে বুঝে চাই আর ইয়ে করার দরকার নাই। কইয়া তো আমি আমার পুলাবানকে ইয়ে করছি। এরপরে তারা, হুসেনে আমারে ফোন করছে, ফোন করিয়া পর তারা আর গেছে ও ফোন দিয়ে আর ওরকম। আমি বলি, "ভাই, তা শয়তানে কিবা, আমরা তো রমজান মাস চলে, শয়তানে একটু দাগা দিয়ে। তা আমরা এটাকে ইয়ে করতাম না। আমি আরাম 1 ঘন্টা পরে আমি আইয়া আরো তোমার দাদুর বাড়ির কেন আইয়া আমরা সমাধান আরো দুই একজন লইয়া আমারে তারা জানাইছে যে আমরা সমাধান করিয়া দিব, আমরা এখান থেকে।" যাওয়ার পরে তো তারা কইছেন যে আমি আনাইতাম আমার ফুলাবানকে, তে তারা এখানে মিলমিশ করিয়াই দিব। তে আমি তারারে ইয়ে করছি, আনানিত লাগছি। তখন আওয়ার পথে তো তারা বুঝি হুসেনও এখানে বুয়া, ইয়ামিস আলী এখানে বুয়া, বুঝছেন নি? আর তার ছেলে দুইটা এখানে নাই, তারা এখানে ইয়ে করিয়া তারা রাস্তাত বুঝি তারা টিম বান্ধিয়া এখানে তারা বই আছে, আমি তো জানি না। তখন হঠাৎ করে ফোন আয় যে আমার ফুলা বড়টায় দৌড়িয়া গিয়া ফোন করিয়া কর, "মা, শিকড়ে তো খুব তারা মারামারি করতা।" কই, "আর দাদা, আমি দৌড় তুলিয়া গেছি, লগে গিয়া আমি সারি সব যা বুদ্ধি, যেরা যেরা আসলা, তারাও গেছো।" গিয়া দাদা আমার দুঃখ হইল গিয়া যে না, আমি তো মনে করো আমার যদি দুষ হইয়া যায়, আমি মুক্তিও চাই না। আমি নত শিকার। কিন্তু কও যে ইয়ামিস আলী গিয়া আমার ছেলেরে ডাল হইয়া কি পরিমাণ, এখানে তো মানুষের ছুটাছুটি করতা। কও যে ইয়ামিস আলী বুঝলে আমার দুঃখ দেন বেটা, একজন বয়স্ক গার্জিয়ান, আমার বড় 2200 মতো তো বা 1200 মা। হে বেটা গিয়া যদি কেন আমারটারেও মারিয়া, হকটারেও মা, তারা বুলে বুলে আমরা এখান সমাধান করতাম, তখন তোমরা এখানে ইয়ে করতাম, এই কথা না কইয়া হে বেটা হেরে মারছে, আমি ছুটানি গেছি, আমার পর্যন্ত মাইর করছে। তখন ইয়ামিস আলী দিছি, শাকিল আলী ইয়ে করছে, ইয়ামিস আলীর ছেলে শাকিল আলী আর আকাজুল্লাহ। A patimungno twiwi Kailashahar thanao FIR khlaikha botok khlaijaknai nokni bororok. Phiyaba patimungno twiwi mungsa saktharmung naharjakliya police ni bwkhaktwi, abono twiwi achaijak swngmung. Kailashaharni Simotem Debni kokthum chini khorang. Tangsalo BJP 41 Ompi Mondolni Luaji Chakma bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Salbrumno hasteni juda juda thaio nukjakha ADC chongmarino bwskango tonwi dalbidal thwngkwrwng bodolni joining program. Abahaikeno Tangsalo 41 Ompi Mondolni Luaji Chakma bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwi Tipra Motha bodol yakarwi BJP bodolni bana romkha. Aswlwi pandao manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Ompi Mondolni achukphang Satya Mohan Jamatia, Gomati Hangkorni achukphang jwk Sarita Nagno khobwi tei kubun adongrok. Aswlni pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda, a pandani bisingtwino Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romkha hwnwi. একটা ছোট্ট বাজার সভাতে প্রায় পাঁচ পরিবারের 15 ভোটার তিপ্রা মথা দল ছেড়ে আজ ভারতীয় জনতা পার্টিতে তারা সামিল হয় এবং আমরাও নবাগতদের আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে আমরা স্বাগত জানাই। কারণ তারা দেখেছেন বিগত এই 5 বছরে এই বিশেষ করে এই অম্পি এলাকার মধ্যে রাজ্য সরকারের প্রজেক্ট বা স্কিম বাদে এই এডিসির থেকে কোনো কাজ করা হয়নি। তো তারা সেইগুলো দেখে হতাশা হয়ে আজকে আমাদের দলে আসছেন এবং এই অম্পি বাজারে বিশেষ করে এরা জাতি জনজাতি সবাই এখানে মিশ্রিত জায়গা। সেখানের মধ্যে দেখা যায় প্রায় সময়ে জাতিগত নাম দিয়ে বিভিন্ন সময় উস্কানিমূলক দিয়ে এই জায়গার মধ্যে এই এলাকাকে তারা দেখেছেন যে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করার চেষ্টা করে, যে এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটা কার্যকর্তারা, আমাদের নেতৃত্ব যারা আছেন, তারা এই এলাকাকে যাতে সুন্দরভাবে একটা এই জাতি জনজাতি সকল অংশের মানুষ যাতে বসবাস করে চলে যেতে পারে, তার জন্যই কিন্তু তারা দীর্ঘদিন এখানে কাজ করে যাচ্ছেন। তো এরকমভাবে মোদিজি এবং মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার চলছে, এই সরকার, এই জনকল্যাণমুখী সরকার, এই সরকারেই একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি একমাত্র সম্ভব যে জনজাতিদেরকে প্রকৃতভাবে ডেভেলপমেন্ট করা। তার জন্যই আজকে আমাদের দলে তারা সামিল হচ্ছেন এবং আমরা বিশ্বাসী যে আগামী দিনে এই অম্পিতেও আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিনিধি থাকবেন। আশা করি ওনারা আগামী দিনে কাজ করবেন। তো এরকমভাবে আজ হাজারো হাজারো কর্মীরা আমাদের দলে আসছেন। আপনারা দেখবেন আগামী কিছুদিনের মধ্যে আরো আমাদের দলে বড় যোগদান হবে। A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi five family ni 15 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। Ompini simi Omitni kokthum chini khorang. Telangana ni yagulo Maharashtra o sogwikha Governor Jishnu Debbarma, tangsalo kwtal Governor no lamsoknani bagwi Mumbai ni birkung kholao thangwi sogwikha Mumbai ni Chief Minister Devendra Fadnavis no khobwi tei kubun kuchuk ojamani adongrok. Hasteni Deputy Chief Minister tongmani yagulo puila Telangana hasteni Governor manmani hasteni Montri Jishnu Debbarma. Aboni yagulo Maharashtra o sogwikha, tangsalo bono lamjak soknani bagwi Mumbai ni birkhung kholao thangwi sogwikha Mumbai ni Chief Minister Devendra Fadnavis no khobwi tei kubun kwcham ojamani adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrangsalo State BJP tangnogo khlaijakha kaisa joining program, a pandani bisingtwi Tipra Mothani khorokba adong Gurupada Debbarma, Chittaranjan Debbarma, Usharanjan Debbarma, Adhina Rupini tei Dilip Debbarma ni duidolmung 275 voter songkha BJP bodolni gana. Bodolni gana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bijoy Debbarma. Kwraksalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o International Women's Day no rwgwi kaisa panda khlaijakha. Aswkni pandao manjakha hasteni Finance Minister Pranojit Sinha Roy no khobwi kubun adongrok. ADC chongmari no bwskango tonwi tangsalo Bisramganj ni Dewan Bazar o YTF ni luajijak bai khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally no chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei EM Binod Debbarma. Bicharo ringwi khoroksa student no khobwi buma tei bwta butok khlaijakmani koktwma. Parimung Kailasahar ni Gornagar amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Kailasahar sahamnogo. Tangsalo BJP 41 Ompi Mondolni luajijak bai Ompi hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi 5 family ni 15 voter romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Telangana ni yagulo Maharashtra o sogwikha Governor Jishnu Debbarma. Tangsalo kwtal Governor no lamsoknani bagwi Mumbai ni birkhung kholao thangwi sogwikha Mumbai ni Chief Minister Devendra Fadnavis no khobwi tei kubun kuchuk ojamani adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. West Bengal ni chongbari no twi Dokhin Buradamo khlaijakmani luku kuthum pandao manjakha hasteni montri okra Professor Ratna Manik Saha. Aswkni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Ratna Manik Saha sakha, ha kotorno joto thansa khe twidulnai wngkha BJP hapang. BJP hapang tei ha kotorni montri bokhorokni twidulmung bai ha kotor swkangwi tongkha. Chini bagwi kaham nainai hapang wngkha BJP hapang hwnwi. যে ওনারা খালি মারপিট, সন্ত্রাস, এছাড়া কিছুই বুঝেন না। দেখে নেব, মেরে দেব, কেটে দেব, এই হচ্ছে ওদের, মানে, সবসময় ওদের কথাবার্তা। যেটা সিপিএম করতো, কার্বন কপি। আমি কার্বন কপি বলবো না, double carbon copy, triple copy আমি বলবো যে তাদের মধ্যে ভূত ঢুকে গেছে সিপিএম এ। সিপিএম কে কোনোদিন বিশ্বাস করবেন না, আর তৃণমূলকেও কখনো বিশ্বাস করবেন না। একই আমাদের শিক্ষার এদিক আর ওই দিক। আমাদের এখন সময় এসছে, ঠিক সময়ে সঠিক সিদ্ধান্ত আমাদের নিতে হবে। বাংলাতে আবার আমি সব জায়গায়, আমি উড়িষ্যাতেও গেছি, যখন ওথ টেকিং হয়, আমাদের দিল্লিতে যখন ওথ টেকিং হয়, মুখ্যমন্ত্রীদের যেতে হয়, সেখানেও গেছি। এবং এই যে কিছুদিন আগে আমরা মহারাষ্ট্র হয়েছে, সেখানেও আমি গেছি। আমি বসে আছি, কবে আবার এই ওথ টেকিং এ এই বাংলাতে আবার আসবো, আবার কবে এখানে ওথ টেকিং এ আমাদের মুখ্যমন্ত্রী এই ভারতীয় জনতা পার্টির হবে। বন্ধুগণ, এখন শুধু রং বদলানো নয় বন্ধুগণ, আমাদের ভিতরের শরীরের, মনের ভিতরের যে মানুষটা, সেটাকে পাল্টাতে হবে। মনে জেদ থাকতে হবে যে আমরা করব। একটা হিন্দিতে কথা আছে, একটা ডায়লগ হিন্দি, কি বলছে? "जो डर गया, समझो मर गया।" এই ডরলে আর ভয় পেলে কিচ্ছু লাভ হবে না। শক্তি সঞ্চয় করতে হবে, কাউকে ভয় পাওয়ার কিচ্ছু নেই। কারণ আমাদের যারা, যিনি গার্জিয়ান, তার নাম হচ্ছে নরেন্দ্র মোদীজি, আমাদের গার্জিয়ান, যার নাম হচ্ছে আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি। কাজে ভয়ের কিচ্ছু নেই। "जो डर गया, समझो मर गया।" আজকে এখানে আমাদের শিল্পায়ন আনতে হবে, কর্মসংস্থানের সুযোগ করতে হবে। এবং এই যে লড়াই আপনারা করছেন বন্ধুগণ, বিশেষ করে আমার যারা যুব ভাই বোনেরা আছেন তাদেরকে বলবো, এই লড়াই আমাদের বাঁচার লড়াই। এবং এই পশ্চিম বাংলাকে কোনো অবস্থায় এই বাংলাদেশ না বানানোর লড়াই আমাদের, এটা কিন্তু মনে রাখতে হবে। অবস্থা বেশি ভালো নয়। মুর্শিদাবাদের ঘটনা আপনারা জানেন, এখনো সময় আছে। ভালো করে বুঝে নিন, পরবর্তী সময় আপনাদের আর কোন জায়গায় যাবেন? হিন্দু বাঙালিরা আর কোথায় যাবেন? আর জায়গা নেই, পৃথিবীর কোনো জায়গায় নেই। এখনো সময় আছে বুঝার। এই মাঝখানে থেকে আপনারা এইসব যদি চিন্তা করেন যে আমরা সবার সাথে থাকবো, ভুলে যান, আমরা সবার সাথে থাকবো যখন আমরা এই রাজ্যকে দখল করব। আমরা মানুষকে সম্মান দিতে জানি, যে যা ধর্ম করুক, কিন্তু ওনারা যেভাবে একটা, মানে, যেভাবে ওনারা রাজনীতি করেন, আমরা সেইভাবে রাজনীতি করবো না, বন্ধুগণ। আজকে যে সাইলেন্স ডেমোগ্রাফির কথা যদি বলি, সাইলেন্স ডেমোগ্রাফি হচ্ছে এখানে এই বাংলার ডেমোগ্রাফি চেঞ্জ হয়ে গেছে। এর জন্যই এই যে এসআইআর এখানে তৈরি হয়েছে। আমাদের এই লড়াই, যারা জঙ্গিরা, আইএস জঙ্গি যাতে ঢুকতে না পারে তার লড়াই, জাল নোট তৈরি করে ভারতের অর্থনীতিকে দুর্বল যাতে না করা যায় তার লড়াই। কাজেই এই লড়াই আমাদের কোনো অবস্থায় আমাদের এর থেকে আমরা সরতে পারবো না। আমাদের তৃণমূল, এই যে দলটা, এটা একটা সংস্কৃতির জন্য আমাদের বলবো যে একটা ওষুধ, একটা বর্বর একটা দল। ধর্ণাতলায় ধর্ণা মঞ্চে এখন একেবারে নাটক হচ্ছে, এখন অদ্ভুত নাটক। আবার শুনলাম, কালকে দেখছিলাম ফেসবুকে যে সেখানে নাকি আবার সন্ধ্যার পরে কি একটা আবার একটা পর্দা ঢেকে দেয়। ভিতরে কি করে কে জানে না, কেউ জানে না। অদ্ভুত। এখানে আমরা জানি না এই রোহিঙ্গাদের আমরা আর কতদিন এই ভারতবর্ষে, এই যে বাংলাদেশে এখানে ঢুকবে। আমরা আগামী দিন আমাদের এই সংবিধান যেভাবে নষ্ট হচ্ছে তার বিরুদ্ধে আমাদের প্রতিবাদ করতে হবে। আমাদের যিনি ভারতের মহামহিম রাষ্ট্রপতি শ্রীমতী দ্রৌপদী মুর্মুজির সাথে কি ব্যবহারটাই না করলো আপনারা সবাই জানেন। এটা কি কোনোদিন আপনারা মেনে নেবেন? কোনোদিন মেনে নেবেন? আমাদের বাংলার জন্য অত্যন্ত লজ্জার বিষয়। একটা অশ্রদ্ধাশীল, হেয় করেন সবসময়, উনি সবসময় উনি ঘৃণা করেন তাদেরকে। আজকে আমরা যদি এই নবম সাঁওতাল কনফারেন্সে যোগ দেওয়ার জন্য আমরা দেখলাম কি অনেকবার ওনার অফিস থেকে বলেছেন যে বাগডোগরা এয়ারপোর্টে উনি আসছেন, তারপরও ওনাকে জমি দেওয়া হয়নি। কোথায় উনি করবেন? এটা অদ্ভুত এক জায়গার মধ্যে দিল, সেখানে যাতে লোক না যেতে পারে তার ব্যবস্থা করলো। বন্ধুগণ, আমার মনে হয় এটা একটা আমাদের জন্য একটা কালো দিন এবং সাংবিধানিক একটা উদ্বেগের বিষয়। আমরা সুপ্রিম কোর্টেও দেখলাম কি একটা কালো একটা ড্রেস পরে সেখানে উনি গেছেন, সেখানে ধর্ণাতলায়। যদি সুপ্রিম কোর্টেই গিয়ে থাকেন, তাহলে কেন আবার সে ধর্ণাতলাতে বসলেন? কিন্তু এখন আমরা কি দেখলাম, বিচারপতিরা সবাই বুঝে গেছে, এখন সুপ্রিম কোর্টের আন্ডারে এখানে চলে এসেছে এবং জুডিশিয়াল অফিসাররা এসে এবার কিন্তু সেই ইলেকশনটা করবেন। এবং জুডিশিয়াল অফিসার কম পাচ্ছেন এখানে, তার জন্য ঝাড়খণ্ড থেকে আনছেন, উড়িষ্যা থেকে আনছেন। বন্ধুগণ, আপনারা দেখবেন, নিশ্চিন্ত মনে আপনারা থাকুন, ভয় পাওয়ার কিচ্ছু নেই। এইবার কেউ এই তৃণমূলকে আটকাতে পারবে না। তৃণমূল এখান থেকে যাবে, তারা কোথায় যাবে আমরা জানি না, কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার এই বাংলাতে আবার হবে, সেটা নিশ্চিত। বন্ধুগণ, আমরা 26-এর নির্বাচনে তৃণমূলের বিসর্জন, এটা নিশ্চিত। এবং এই যে অন্ধকার এখন আছে কালো, আমি জানি বিভিন্ন জায়গায় আমরা যখন যাই, যখনই কোনো আমরা সেখানে আমরা কোনো অনুষ্ঠান করতে চাই, পারমিশন দেয় না, কিন্তু সে পারমিশনের জন্য বারবার বলা সত্ত্বেও সেটা পারমিশন পাওয়া যায় না। গণতন্ত্র যদি দেখতে হয়, আগরতলায়, ত্রিপুরাতে আসুন। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, কিছুদিন আগে ওনারা এখানে আমাদের ত্রিপুরাতে কিছুদিন আগে এসেছিলেন। কি আমাদের যে এমপি মহোদয় ছিলেন মুর্মুজি, ওনাকে যে এখানে মেরেছিলেন, এবং শঙ্কর ঘোষ মহোদয় এমএলএ কে, তারপর ওনারা তো ব্যাকফুটে চলে গেলেন। তো ভাবলেন যে মানুষ তো খারাপ ভাবছে যে একজন আমাদের ট্রাইবেল একজন এমপিকে মেরেছেন, আপনারা সবাই এই চিত্র দেখেছেন। আমরা দেখলাম ওনাদের একজন বিশেষ দু তিনজন চারজন মিলে তারা কলকাতার এয়ারপোর্টে বলছেন যে আমার ডেড বডি আসতে পারে। কি ডেড বডি আসতে পারে? যে আগরতলা গেলে ডেড বডি আসতে পারে। তা আমি যখন দেখছিলাম ওনাদের নাম আমি বলছি না এখানে, সে কি কুণাল ঘোষ না কি বলছিলেন, তো উনি বলছিলেন যে আমি আগরতলায় যাচ্ছি, হয়তো বা আমাদের ডেড বডি আসতে পারে। আগের থেকেই চিন্তা করে নিয়েছেন যে আমরা সেখানে মার খাবো, এবং একজন ট্রাইবেল যে এমএলএ উনাকেও সাথে নিয়েছেন। সেখানে গিয়ে আগরতলায়, সেখানে গিয়ে দেখে কোনো গাড়ি পাচ্ছেন না, কোনো গাড়ি নেই। এরপর সেখানে, কারণ মানুষ ওনাদেরকে ঘৃণা করে, তৃণমূল পার্টিকে ত্রিপুরাতে ঘৃণা করে, ওনাদেরকে গাড়ি এবং কিছুই দেয়নি। তারপর কি হলো, সেখানে এয়ারপোর্টের সামনে বসে গেল। এয়ারপোর্টের সামনে বসে যাওয়ার পর ডিজিপি আমাকে ফোন করলেন, "আরে, এরা তো বসে গেছে এয়ারপোর্টের সামনে, আমরা নাটক করতে এসছে।" আমি তাড়াতাড়ি বললাম, "এক কাজ করুন, ওরা কি বলছে আপনারা শুনুন।" বলছে, "আমাদের অটো দিয়ে দিন, অটো দিয়ে আমাদের পার্টি অফিসে যাব, সেখানে গিয়ে আমরা আমাদের যে এখানে সাংবাদিক সম্মেলন করব।" কারণ এই যে ঘটনা শুনে আমাদের যারা যুব মোর্চার ভাইয়েরা, এখানে তৃণমূলের মানে দু তিনজন লোকও নেই, সেই অফিসের সামনে এসে সেখানে নারা দিয়েছিল, এর প্রতিবাদ করতে সেখানে গেছে। আসলে কিন্তু সেটা নয়। যেভাবে রক্ত বেরিয়েছে আপনারা সবাই দেখেছেন, যেভাবে তার ম্যাক্সিলা ফ্র্যাকচার হয়েছে, সেই জায়গার মধ্যে একটা নাটক করার জন্য যায়। আমি সাথে সাথে বললাম যে ওরা চাইছে, যখন সে সাহিনী ঘোষ নাকি আরেকজন ওই ভদ্রমহিলাও সেখানে ছিলেন খুব সম্ভব। তারপর আমি বললাম যে তাড়াতাড়ি পুলিশকে বললাম, ওনাদেরকে গাড়ি দিয়ে আপনারা তাদের অফিসে নিয়ে যান। পুলিশের গাড়ি দিয়ে তাদেরকে আমরা অফিসে নিয়ে গেলাম। নেওয়ার পর সেখানে সাংবাদিক সম্মেলন করলাম। সেখানে সাংবাদিক সম্মেলন করার পর তারপর ডিজি সাহেবের সাথে দেখা করলেন, যে বললেন যে, এবং যে ওদের যে প্রোগ্রামটা ছিল সেটা ছিল সেদিনই ওরা কলকাতায় ফিরে আসবে, কিন্তু দেখে কেউ মারছে না, কিছুই হচ্ছে না, তাহলে কি হবে? তখন আরেকদিন ওনারা ডেট আরেকটু বাড়িয়ে দিল। একটা ফাইভ স্টার হোটেলের মধ্যে থাকলো, সেখানে কেক কাটাকাটি, কার জন্মদিন ছিল, কেক কাটাকাটি করলো ইত্যাদি। কারণ ওরা তো কাট কাট করতে করতে অভ্যস্ত, তো সেখানে আর কি করবে, কেক কাট করলো। তো অদ্ভুত এক সিচুয়েশন আমরা দেখলাম, বন্ধুগণ। তারপর কি হলো, পরের দিন সেখানে থাকা সত্ত্বেও কেউ ওদেরকে মারছে না, ঢিল মারছে না, বকছে না, গালি দিচ্ছে না। তারপর আমি বললাম, সে তো কেউ যেহেতু গাড়ি দিচ্ছে না, সে দূর থেকে কোনো জায়গায়, আগরতলার বাইরে কোথাও থেকে একটা গাড়ি নিয়ে আসুন এবং ওনাদেরকে বলুন চলে যেতে, এবং পয়সাটা কিন্তু নিয়ে নেবে, পয়সা কিন্তু ওদের থেকে নিতে হবে। এবং সেই পয়সা নিয়েছেন এবং তারার যে প্ল্যানিংটা ছিল, যদি সেখানে কোনো অবস্থায় সেই যে ট্রাইবাল যে ভদ্রমহিলা ছিলেন এমএলএ, ওনাকে যদি একটা ঢিল দেওয়া মারতো যে আমাদের এই মুর্মুজিকে যেহেতু মেরেছেন, দেখেন আমাদের ত্রিপুরাতে কই মেরে। অদ্ভুত ওদের চিন্তা ভাবনা, বন্ধুগণ। মানে সব সময় ত্রিপুরাতে যখনই যায় তারা এই ধরনের কর্মকাণ্ড করে। কিন্তু বাংলার আমি সমস্ত, আপনাদের এখান থেকে সমস্ত বাংলার সমস্ত মানুষকে আমি বলবো, ওদেরকে তাড়ান, ওদেরকে তাড়ান। যদি বাংলাকে আবার আগের মতো, একটা সময় ছিল Bengal thinks today, India thinks tomorrow, কোথায় গেল ওই দিনগুলো? আপনারা ফিরে নিয়ে আসুন আবার। এখানে law and order situation ঠিক করুন। আবার যে বাংলার জন্য আমরা গর্ববোধ করি, এত মুনি ঋষিরা এখানে জন্মগ্রহণ করেছেন, তাদের যে পথে, যে পথ আমাদের দেখিয়েছেন, সেই দিকে আমরা যাতে যাই, সেই দিশায় আমরা চলবো। বন্ধুগণ, আজকে এখানে আমি আসার পরে আমি দেখলাম, যেভাবে এখানে আমরা রাস্তা দিয়ে আসছিলাম, মানুষ কিন্তু আমাদেরকে দেখে ওনার রেসপন্স দিচ্ছে। মানুষ বুঝছে ভারতীয় জনতা পার্টি ছাড়া এই বাংলাকে কেউ বাঁচাতে পারবে না। বন্ধুগণ, এখানে যারা কার্যকর্তারা আছেন, আমি সবাইকে আমি ধন্যবাদ দেব। এই যে অসুবিধা সত্ত্বেও আপনারা যেভাবে কাজ করছেন, এই অমানুষদের বিরুদ্ধে আপনারা যেভাবে কাজ করছেন, যেভাবে যুদ্ধ করছেন, সেটাকে ভিতরে পুষে রাখবেন, সেটাকে মনের ভিতর থেকে কোনো অবস্থায় যেতে দেবেন না বন্ধুগণ। সেই জেদটা আপনাদের থাকতে হবে। আগামী দিন আরো বেশি করে আপনারা যাতে আরো আপনারা এই তৃণমূলীদের এগেনস্টে কাজ করতে পারবেন, সেই আশা রেখে আমি আমার কথা বলা শেষ করছি। বন্ধুগণ, আজকের এই 26-এর নির্বাচন তৃণমূলের বিসর্জন, 26-এর নির্বাচন পাল্টানো দরকার। বিজেপি সরকার। ভারত মাতা কি! জয়! ভারত মাতা কি! জয়! বিজেপি! সবাইকে নমস্কার, ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Rajakhor Agulini Fire Brigade Somanini Headquarter o Tripura Fire and Emergency Service Department ni luaji sakmang bai sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha Joint Director Mithun Das Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. Asalni thwirwmani pandao Tripura Fire and Emergency Service Department ni Joint Director Mithun Das Chaudhary no karwibo manjakha kwcham Director Uttam Mondol tei kubun adongrok. Abai kheno pandao kok sanani thangwi department ni khoroksa adong sakha, laithani bisingni romwi Fire and Emergency Department ni twidulmung bai sak muchungwi thwirwmani panda khlaikha hwnwi. Pandani paithago thwirwmani thaino berai naikha pandao manjaknai norwairok. সরকারের নির্দেশনা অনুযায়ী বিগত 2 বছর ধরে আমরা fire and emergency service department, আমাদের যে এই চারটা ডিভিশনাল অফিস রয়েছে, এই ডিভিশনাল অফিসগুলিতে এবং আমাদের ডাইরেক্টরেটে, অর্থাৎ পাঁচটা করে blood donation camp আমরা বিগত 2 বছর ধরে Gomti ডিভিশনের অন্তর্গত শান্তিবাজারে, যেখানে পঞ্চম প্লাটুনের রক্তদান করেছিলেন এবং ক্যালেন্ডার অনুযায়ী আজকে আমাদের পঞ্চম তথা শেষ ক্যাম্প। এই ক্যাম্পে আমরা আশা রাখছি যে আমরা 100 জন রক্তদাতা রক্তদান করবেন। এই ক্যাম্পের মধ্যে আমাদের ওয়েস্ট ডিভিশন, অর্থাৎ আগে যে পূর্বতন যে ওয়েস্ট জেলা, পশ্চিম জেলা, বর্তমানে খোয়াই জেলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা জেলা এবং সিপাহীজলা জেলা 20টা ফায়ার স্টেশনের কর্মীগণ, আমাদের ডাইরেক্টরেটের কর্মীগণ, আমাদের যে অফিসের কর্মীগণ অংশগ্রহণ করবেন, রক্ত দিবেন। আর গতবার আমরা রক্তদানের ক্ষেত্রে আমরা যথেষ্ট সুনাম অর্জন করেছি। আমাদেরকে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tauslo BJP 44 Raima Valley Mondolni Luaji Chakma bai Joyrampara amchaio kaisa joining program khlaijakha. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Phaidi ADC chongbarino bwskango tonwi salbrumno kami amchaini dalbidal thaio BJP ni bodol swlaimani panda khlaijagwi tongkha. Abohaikheno taksalo 44 Raima Valley constituency ni Dolpoti ADC village Joyrampara amchaio khlaijakha kaisa joining program. Aswkni pandao narai okra wngwi manjakha Montri Bikash Debbarma, MDC Bhumika Nanda Reang, Janajati Morcha State Committee ni tangphang Joy Bahadur Rupini no khobwi kubun adongrok. Aboni yagulono aswkni pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, Tipra Motha kono khlai manliya. Aboni bagwi Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romwi tongkha kwbangma lukurok. Tabuk jora siming nasingjak ADC o BJP haphangno achuknai hinwi sakha Montri Bikash. Tini chwng Raima Valley Bidhan Sabha chwng phaiya o jaga Joyrampara chwng phaimani o jaga tini Tipra Motha, CPM, Congress, IPFT, motamuti 112 family ni 284 voter tini chini logi phaikha, bwskango teibo phainai. Karon norok jotono saimano Narendra Modi jebebe Bharat borshoni bagwi samung tang tongo, tei chini bagwi jebebe samung tongo, chini Tiprasarokni bagwi samung tang tongo. Unnoyon norok nukkhana jotono. Hingkai aboni bagwino tini borok chwng bai phaikha. Tei norok jotono saimano je thanai 5 bosor ADC o Tipra Mothani je party, borok 5 bosor Tipra Motha jatini bumungwi, dophani bumungwi, kuch na kuch diyega, Greater Tipraland diyega, last fight, interlocutor, onek kichu wngkha, kuno kuno rimaliya. Aboni bagwino tini so so borok, hazar hazar borok Tipra Motha o daily sara Tripura rajyo o tini BJP phai tongo. Bwskango sudu somoi ropekha BJP no ADC dokhol khainai. Karon mo Raima Valley bo Rajesh Babu pass khaimani matro 6000 vote o. Chini BJP 11000 vote mankha. Karon chini BJP aphro baga bai wng thangkha. Chini Bikash Chakma nirdol bachakha tei Potiram Tripura bachakha, dui dol miliwi 11000 mankha. Tabuk Potiram Tripura bai tei Bikash Chakma kuno bedabed kwrwi, tabuk chwng thansa. Chwng se prokrito thansa. Bwskango BJP ek khaikha kai chwng tabuk Rajesh Babu matro 1-2 hazar pho mana khub muskil langnai. 500 da mano maya saimiya chwng BJP no mannai. Bwskango tini Sadhu Baba nono khulumkha. Belai belai hambai. Asibad rano. Tini baba bo phaikha tini CPM yakarwi, babani bo tini Shibni thani prarthana khaio je bwskango chwng somoi ropekha phainai. Somoi ropekha sudu chini bororokni bagwi chwng samung tangnai. Ma chaya, ma nwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, tini o ADC area o mungsa rimaliya borok. Mungsa rimaliya. Jatini kok saka, dophani kok saka, kuch na kuch dega hwnkha, thansa hwnkha, kwrwi kha kuno kuno, kuno rimaliya. Mairum sesa magna chari maya, lama kaisa rimaya, twi rimaya, chakri rimaya, ADC kelenkari. Abaini bagwino bwskango chini je jonogon decision nakha, jonogon siddhanto nakha, ekmatro BJP no chwngno mukti rimanai. Belai belai hambai. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 112 family ni 284 voters romkha. BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. Narendra Modi zindabad. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Phaidi hinkhe BJP ni kwtal bana romnairok tamo saka khwnawi nailaino tabuk lukurok. Sobaike namaskar, jotono khulumkha. Ang phaio Congress ni, INC ni, ani bumung kha Konram Tripura, ani post mani secretary post, sompadok, totha mokhai ani post tumani, vice president tumani, totha mokhai assistant secretary tumani Congress ni. Bo joto bono, abono joto yakagwi, resign rwgwi tini khub chwng, sir Bikash Debbarma no hamjagwi, sir MDC no hamjagwi, joto mondol ni tini bono samung tamno hamjagwi. Totha bigoto chwng nainekha je Motha rokno bo 5 bosor je sorkar khaimani porio, chini borok no bibranto khe thwng tong, bai khe thwng tong ba, kok masa bai rajniti khaio, ebar phwdwng nini phwdwng bo tubinai, nini tang kumu bandi bandi tinai, bono hisab rwnai, 950 taka pho. Hwnkhe dabo belai rok paila kha hwnkhe se nini sadharon borok da paila kha hwnkhe se nini 600 taka, 500 ba 600 taka mano. Hwnkhe abo bai to chini borok to thangya, na ki lama rwma kha, na ki twi rwma kha. Kuno rwmya. Dao chini adon jila o twi malingya tongo, dao to emne gorom ni din, sadung ni din. Hwnkhe aboni bagwi bo to je protishruti rwgo kuno safol khaimaya, bono yaka abo totha bo chwrai rokno hostel rwnani sagwi, bono aro bo bani rong lagwi, totha bono wok to tang chargwi hostel rwmaya. Abo bai bibranto wngwi, jehetu ani loge thwinai rok, je Congress kormi rok, tini bo sakana hostel maya wng musa maji anye. Khobo sir to saka bo to sob kisu sikhan bai to rajniti thwngya, totha jotono rwnai hiye bo asas bisas rwgwi chwng joto aboni bai chwng hamjaklaiye chwng sir ni aro tini yor rwphaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139 এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kwcharo chongmari wngnani bagwi mas kaisano tongsio. April talni puilani hathio no wngnani thangwi tongo election chongmari. Abono twiwi kwbangmano election ni bagwi kok pirmungo nokharjak. Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, IPFT wngthung, CPIM wngthung. Jotono sao different different kok. Aroni bisingo BJP bo sao 28 ta seat tubunai, Tipra Motha bo sao 25 ta seat tubunai hwnwi. Aroni bisingo tei kaisa swngthai tongphio CPIM khe bwswkhan tubunai bwskangni election o. Abono twiwino saiman lainani bagwi tinini koklamo achuk laimani. Hinkhe chini oro nograi wngwi phai sokphaijakni khugo thaisa thaisa khlaiwini swbai sukrubwi abo kokrokno salainai. Puilano lamsogo chini khorango ang norokni logeo Suparna Jamatia. Tini chini oro nograi wngwi phaiwi sokphaikha kwcham, ADC ni kwcham CEM Radhacharan Debbarma, tabukbo Ganamukti Porishod ni tangphang. Sir no puilano lamsogo chini khorangni koklamo. Lamsogo. Sir no puila kaisa kok bai no ma chengsinai. Chwng jotono saimano ADC o achukjak BJP, IPFT tei Tipra Motha kwthalaijak haphang. Kebeknai bodolo achukjak wngkha CPIM. Phiya ba alliance partner ni bisingo bo BJP bai Tipra Motha ni bisingo kebengmung nukjagwi tongo, abo uram uram no jotono hasteni lukurok sawi mano. Borok pogwi si tongkha sabo, sabo bai kebengnai. BJP ni kebengnai bodol wngwi tongkha Tipra Motha, Tipra Motha ni kebengnai bodol wngwi tongkha BJP. Abono khe nwng tamo sana muchung sir? Na, abo tei to tamo sanai. Abo tei bor bisi sanani kunu kok kwrwi. Chwng saimano 2018 Bidhan Sabha nirbachon, 2021 ADC ni je chongmari, ophuru kok kaisa tongo, kok kaisa achalaimani tongo je chini Tipraland no kasunai wngkha, kebengnai wngkha CPM Ganamukti Porishod chong. Chini Tiprasarokni hamarino kebengnai wngkha, kasunai wngkha Gonomukti Porishod, CPIM, Bamfront song. 21 bwskango khorang khnakha, tabuk bo khorang khnakha. Hwnkhe aphuruni bai tabukni kisa phelaio, jodio bo. Hwnkhe tabuk to kebo CPM bo kebengnai khe aphuru BJP bo kokno sabo, IPFT bo kokno sabo, 21 ni chongmari o Tipra Motha bo o kokno sabo. Tabuk to srai srai khe chwng bebakno sai mankha ba nugwi tongo. Kebengnai to tabuk CPM ni, kebengnai moto phan kwrwi. Ke kebengnai kwrwi. Ebong political je power abo mane churanto jaga tabuk chini tamnai BJP bo tongo, IPFT bo tongo, chini Tipra Motha bo tongo. Karon political churanto power mane tamo ba Delhi bo khomota tongo. Oh. Delhi bo sorkar tongo. Delhi bo Tipra Mothani representative tongo, bongni borok. Chini bubagrani bibino tongo. Oh. Hwnkhe rajyo bo borokni kwnwi montri tongo, 13 jon MLA ni support e sorkar choli tongo. ADC bo tongo. Hwnkhe kebengnai jemon ar CPM Bamfront wngkha ADC o sunno. Khoroksa phano kebengnai to dura kok, yamro yachagwi sanai porjonto kwrwi. Hwnkhe tabuk nwng je sina naimani, tabuk to kebo kebengnai kwrwi kha. Kebengnai kwrwi ni bisingo phano si borok sak bai sak no hinsinai borok. Abono sak bai sak kebenglai tonglaimani, abono ang tak sa naio. Tabuk agi se chini bagwi se kebengmung tongwi se khaimiya. Tabuk to khaimiya wngnani kok kwrwi, tabuk to kebengnai kebo kwrwi. Hwnkhe tabuk tamni saisinai, sorik dolni bisingo se borok se tabuk kaisa no kaisa kebeng hwnwi salai tongo. Mukhyamantri sao Tipra Motha ses khe chirikha. Oh. Abo Tipra Motha bo sai tongo BJP ses khe chirikha. Puila theke je kebengnai phainai kebeng hwnwi sajaknai rok. Borokno khe tabuk obso sanani bo kwrwi, tabuk to ekbare haino hai srai srai kheno poriskar khe nukha je chwng kebengya. Jeta wngwi mano, jeta songbidhano tongo, jeta aino tongo, jeta khai mano, Bamfront khari khainani chesta khaikha. Jeta khaimanya bujagwi sanani chesta khaikha lokono. Hwnkhe tabuk borok chwng kiching borok kebeng laiwi asole nwng thikno saka. Kebeng laimani simi ya. Mane sabo kebengwi tongkha, lukurok porjonto tabuk chawi malai wng tongkha. Karon sorbocho sangbidhanik khomota jeni tongnai, mukhyamantri sai tongkha, mukhyamantri no to kokno to share khaimiya bole, bono to gurutto ma rwnai bole. Hwnkhe ekdike mukhyamantri o kok sao, opordike ADC jara tongnai kormokorta rok, even chini bubagra bo sai tongo je na Tipra Motha BJP rok se kebengwi tabuk ADC elakani hamari khaimiya wngwi tongo. Hwnkhe sabo sotto, sabo mitha, obo tabuk lukuno bichar khainani dorkar. Luku to khogwi to hui to khaimani borok to sorkar to khaimiya bole, sorkar to khaina thangkhe lukuno bwskango ma khainai khe tabuk lukuno bichar ma khainai, asole sabo kebengwi tong. Ar kubui je Bamfront kebengwi phaikha, abo tabuk poriskar wngkha. Hwnkhe borokni bichar khaitong to abono. Hwnkhe lukurok sawi tongo, kwbangmano uram uram chwng khnao. Jodi se aswk chajakliya wngwi thangkha hwnkhe tangwi alliance ni yakawi thangya khanai. Abono khe tamo sana muchung sarna? Na, abo to belai khe durbhagyo. BJP bo abo hai khe sanani thik ya. Jodio abo bongni abhyantarin bepar. Jodi amtwi wngwi tongkha hwnkhe tamni bagwi chajakya wng tongkha Tipra Motha BJP no. Sorik dol se wnglaikha hwnkhe ba. Borok nukhung kaisa achuklai bubagra bai mukhyamantri achugwi srai srai kheno salaiya kwlaiwi nukhungno santi tei tongkha hwnkhe chamani. Hwnkhe nukhung khaiwi jodi nukhungo oshanti jodi khai tongkha hwnkhe to obo to bongni bepar. Tabo ar nischoi BJP sinani uchit tongmani. Tamni bagwi norok chwngno chajakya wng tong sadi. Hai khaiyawi Ekebare get out sa get out, nokhor di sa nokhor di. Obo ba chwng agi nukhung chamwi rok se bwkra rok samung chaya hwnkhe chuli ya hwnkhe nokhor se thangse, tini ni bising se nokhor thangse hwnwi majang sakani rwjai kobong khitari rohorma nuk bwle agi rogo. Hwnkhe BJP ni chamrwi hwnkhe Tipra Motha wngkha ta. He, Motha tabuk to haino kwlai tongkha na bwle nono aswk khe hwnwi tongmani phuru bo se. Nwng jodi nunnotomo atmo somman bo tongkha hwnkhe, asole o nukhungo nwng bahai khe tongnai? Nono majang sakani rwjai kobong soklai se khitari tongkha, nwng nos nokhodi, nos nokhodi. Nwng o nukhungni chamri wngnani upojukto ya hwnwi aswk khe sajakmani pore bo. Tipra Motha bo bomtwi rajniti khai tongkha bujiliya, atmo somman jodi nunnotomo tongkha hwnkhe, asole balai khe hik maya gwnang mankha na, amo bagwi no. Amo bagwi no hik no yakar nai le to thik ase, hik maya gwnang manphale to tobo bihik no twi phano nukhungni nokhor tong ta kok kwrwi bole. Aswk khaiwi kujagwi sajagwi khairokma sakhe hanang pinang khaijak tongmani, obo to opoman, opodosto khaimani. Rajniti o abo kuno mote wngnani thik ya. Borokni bo atmo sonman tongo, tai sa jaga bubagra tongo. Abo bo indirect ya, direct tamnai bubagrani khakla bo abo ba sulma kwlai tong bole. Abo tongnani thik ya. Abo aro opor dige asole abo salaimani ang kha khaiya bo kha nangwi walai laimaya. Abo kubui no nokhor di, kubui no chwng nokhor lai sinai, aboni bagwi ang kha khaiya walai laimaya. Walai laimani hwnkha khe duita karon tongwi mano. Ani jehetu chwng rajniti kormi hisabe rajniti analysis to chwngbo ma khaio, ma uansugo. Asole walai laimani mudda karon hwnkha khe, asole BJP ebong Tipra Motha duita rajnitik dol no, duita dui prosason no tongo. Mane chorom je prosasonik je berthota, bono borokni kholopnani jaga kwrwi. Tipra Motha bo ekwi tini tai der mas se tongsu. Tini 28 tarik. Khwna khe 1 tarik. Khwna 1 tarik. March mas ni 14-15 tarik o election declare wano. April ni hoito 11-12 ba 12-13 tarik o vote wngano. Karon April ni 20 tarik ni age waisa boini shopot grohon onusthan porjonto prokriya ses khaina nango. Amtwi ni jodi hwnkha khe, ei je ADC prosason bo naisik naidi, 5 bosor. Mane yasi tisawi je sanani, khakla bui je sanani, ekta jodi sanani tongkha hwnkhe, kwrwi. Hwnkhe tamo sanai, hwnkhe ei je boni je chorom je berthota, ang ADC ni boyos tabuk porjonto 40 bosor. Kakha ta sixth schedule. 40 bosor no ADC no ekbare no dak dak khe gana tongwi nainani ani suchuk wngkha. 1985 salo prothom jokhon vote wngo, o vote o ang election kormi hisabe kaj khaikha. Ogur Debbarma Chief Executive Member, Narayan Rupni Chairman, ang Narayan Rupni nogo tongwi, bini quarter o tongwi, mane election ni kaj jemon khaikha, temni ang bini nogo kisu din tongwi rajniti, chhatra andolon bai kaj kormo khai tongkha. Hwnkhe o jorao ADC bahai choli tong, tamo khai choli tong, oborok nuknani sujuk wngkha. 90 salo jokhon ADC tamnai TGS wngkha, aboni pore prai 91-92 salo Khumulwng headquarter o tlang thangkha hwnkhe abo to chini elaka no hwnwi mano. Jirania Mandai abo to elaka no. Hwnkhe borokno bo ekbare gana tongwi nainani sujuk wngkha. 95 salo hwnkhe ang niji no contest khe hwnkhe ADC member wngkha khe nainani sujuk wngkha. 2000 salo IPFT phaikha, bibhinno karone phaikha, jekunu mulle phailaikha, bolongni borokni jwngjal twngjal sob milibaijak, je karone phaikha. Hwnkhe ang bo aphuru ADC ni birodhi dolni neta hisabe ekbare sorasori nainani sujuk wngkha. Ei 40 bosor hwnkhe tarpore to 2005 theke 20 porjonto ang nijebo member hisabe tongkha, executive member, 15 theke chief executive member, Tarpore 21 theke ADC proshasono bo Khumulwng headquarter mane to abo angni je nirbachon kendro Bidhan Sabha bo ang thanai o contest khaikha hwnkhe o kendro o elaka ni kwlai headquarter bo. Hwnkhe ADC bo o kendro ni kwlai hwnkhe ar eto bosor ADC proshason tongmani officer tofficer borok torok bebak no baino sinijak tongbai bole hwnkhe saimano. I 40 bosor ADC proshasono Bamfront 25 bosor, birodhi rok 15 bosor. Sobche jodi worst jodi administration wng tongkha khe i tabukni o ADC proshason. Kuno dino bo hangya kho, 2000 theke 2005 o, 5 bosor 5 jona CM ma paltok laikha. 6 maso paisa, 6 mas por por no CM paltok lai, executive committee member tember paltok lai, ADC no lan san khaikha, to phaino tini ni ei porjai wngya kho. Beton rwi maya, amtwi wngya kho. ADC ni sompoti rehan na nango, bondok rwnai nango, amtwi obostha o thang sogwi ya kho. Mane sobche chorom bertho. Hwnkhe ei je eto je berthota, bono bo jaga poro huinai ba, huinani jaga hwnkha khe BJP bai Tipra Motha ekei rajyo sorkar bai ekei no. Chakri kwrwi, bakri kwrwi, samung kwrwi. Tarpore Tiprasa elaka o kaisa college wngkha, kaisa hospital wngkha, kaisa kwtal khe block wngkha, kaisa kwtal khe high school wngkha. Abo sanani kichu phaino kwrwi. Hwnkha hwnkhe protidin tini bo lama kasalaio, tini bo social media nukle kasalaimani. Hwnkhe ei je rajyo sorkarni bo chorom je berthota, 299 ta nirbachonni protishruti rikha, bosoro 50,000, bosoro 50,000 to jora kok, 8 bosoro i March ni 8-9 tarik wngkha khe 8 bosor purno kanai. Oi 8 bosoro se o swkango mukhyamantri saka, 20,000 no chakri rwkha hinwi. 50,000 to dure kok. Nini chakri protek bosor prai 3,000, 3,500 retired wngo. Hwnkhe o retired je bukcha je post tongmani, abono porjonto se fill up khai mangraya. Prai tabuk abo hai vacant post romna thangkha 10,323 mili kha, sir, prai 50,000 ni upor. Oro jagao kok tan sujak twi wngo. Chwng nugo je TTADC government song state government rang rohoryani bagwi se obo to hai vacancy rok supungwi manya hwnwi borokni Na, abo to, samung. Abo khe tamo state government, ADC bo haino bole. ADC bo chakri bakri. Are rang to jak abo bo bitorkito bishoy. Mukhyamantri sai tongo rang rohorwi tongo. Yango sao rang rohorya. He, abo bo thik. Nini je nangbaswk to nichi rang to rohorya. Rang rohorma ba budget no, budget no poriskar bhabe ang takla aswk budget. Budget to jeta sanction wngkha, a rang to manwi tongo. Ang jo thik ase, mukhyamantri kokno bo ang biswas khailiya. Nini kokno biswas khe, kintu budget o jeta wngo. Iko phani 28 March budget wngano. Oro ADC ni bo budget ontorbhukto wngnai. Hwnkhe i je thanai bosoro bo je budget wngo, o budget o jeta commitment rwmani ADC ni bagwi, ADC hoito tamnai 1,500 koti taka sankha ba 2,000 koti taka sankha. Budget o borok pass khaikha hoito 800 koti ba 900 koti taka. Hwnkhe 900 koti taka jeta rwnani commitment tongmani, abono wngkha rang ma da, da, da khariya. Post taka wngkha aingoto babe torko bitorko ni jaga. Kintu tabuk sak jora tei ADC ni torof theke khnaya ko je na je budget approve budget wngmani, o budget ni rang swngmaya hwnwi khnaya ko. Rang maya hinwi simi sao, kintu approve budget khe maya. Borok ba sawi tongo je list phunugwi mano lukurokno. Na, na, hwnwi. Hwnkhe bo phunuk di ta, nono sa mana khai tongkha, tang phunukya bai to tin. Tak porjonto CM, yango chief minister sai tongo. Ayango sabo sa? CM. Ehe, CM no to saya. Chief minister samani pore press meet khe khe CK Jamatia. Sabo CK Jamatia? Sabo CK Jamatia? Spokesperson? Na, na, spokesperson, bo spokesperson tamo sanai? Oh. Chief Minister jekhane saka nwng Chief Executive Member sadi. Oh. Tamni bagwi nwng spokesperson sari tongnai ba? Tamni bagwi saranai ba? Nwng challenge khaina ba? Jai hok, ani kok khai Tabuk nukhung chalokna thangkai. Are nwng nukhung khainai bo, nukhung chalokna thangkai. Bupha rang kwrwi, watwi nok kwrwi siya, raja mai kwrwi siya. Sikada, bwsa bwtwini chahida puron khainani buphani dayitto mano. Hwnkhe nwng tamungwi 2021 o jokhon vision document khaio. Oh. Nwng aphuru tamo saya sa, rajya sorkar theke rang mankha sa chwng khainai tok, hwnwi tamo saya ba aphuru kai. Tamni bagwi vote o bachamani 6 ma, 150 din ni bisingo 23,000 sikla rok chakri nai, 6,000 police nai, 6,000 police rimaya khe ano tamo bai budi hwno, homo khaidi hwno. Sabo sabo kom rok no. World class hospital khainai, world class stadium khainai, world class tamnai tama, world class sara to kok se kwrwi. Nwng rang kwrwi khe taini bagwi soita satta department o rang, interview nakha. Sikla rokni pocket theke rang 300 taka, 400 taka management cost hisabe form fill up khaina thangwi rang nwng nawi tabuk 8-10 koti taka ADC ni tohobilo joma khlaiwi nwng rang, nwng chakri rimya khe rang phirogwi rwdi. Rang bo phirogwi rwya. A tabuk nwng sai tongo rang kwrwi chakri rimya hwnwi, hwnkhe tai hwnwi nwng interview nakha? Oh. Ihi tai hwnwi nakha. Hwnkhe bo nwng rang phirogwi rwdi. Ar tamni bagwi nwng aphuru saya, rang mankha se chwng chakri tlangnai hwnwi. Oh, aphuru khe vote jitinani bagwi ja busukmani Greater Tipraland risinai, Tiprasa Accord khai nokno waisa boino khai risinai, Khumulwng headquarter no Switzerland swnam risinai, Tiprasa elaka no protek elaka no sohor swnam risinai, huk karingo tongnai rokno bebakno nok ri rwbai sinai. Tamni bagwi aphuru saka ba? Hwnkhe nwng saka nini kok nwng narwkdi, narwkya hwnkhe tak borok proshno khainai no bwle. Oh. Nwng kok rwmani, ang to kok rwya, nwng se kok rwo. Hwnkhe nwng tamo aphuru record o siriya ba, phiya rang mankha se kintu khainai hwnwi. Kok thainwi khlaiwi. Do thaisa no sidi. Thaisa no sidi, line time no sidi. Nwng aphuru ta kok saya. Bwswk emang phunuk lai khe norok. Do. Thik ase, rang ri se khaimiya. Oh. Kintu rang riyawi no norok je siddhanto namani tini tamni bagwi abo wngliya. Sapta kaisani bisingo norok saka, sini escort wngkha jonogon, escort se nai escort yakar baikha, tamni bagwi 3 masni pore norok escort nakha. Abo to rang nangya. Tiprasani hukumuno chwng simi se narwknai, CPM chwng narwkya. Protek somon dino somosto ADC ni kormochari rok Tiprasa dress ma chumnai. Wanjek, Manipuri, rignai borok kana rwngya, akebare no hai khalai, pusulai, protek somon dino chaksa sakai dress chumlaikha. Hati barsa wngkha, hati barnwi wngkha, bartham wngkha, barbrwi pore khe tamthai babarai chawi tai barliya. Hwnkhe tamni bagwi ba nwng executive committee siddhanto nawi notification kha, nwng je dress chumliya hwnwi notification withdraw da khaikha? Khata khaikha? Da abo to rang nangya. Tamo wngma bwla nwng execution khailiya wngkha kai? Nwng notice rwkha, first executive committee meeting o ADC ni school, somosto school English medium wngbainai. Tamo khailiya? Tamo khailiya? Abo to rang nangya. Hwnkhe abo saka kai tini hopung sabo sabaiya. Hopung sabo sabaiya. Sir, tei kaisa swngmung hwnkhe Tipra Motha ADC o haphang khamani to 5 bosor wngkha. Hwnkhe 5 bosor khamani o tamo tamo swlaimung nukha nwng, nwng to age o ex CM bo wngjak ba, je khao ADC no naikolwi phaimani, gandar khlaiwi naikolwi phaimani. Hwnkhe tabuk je borok khlaimani samung bai je nwng age o khlaiwi phaimani samung ko bwswk different wngkha? Na, abo to haikhe sunani kuno sujok kwrwi. Nwng bwswk khaikha, ang bwswk khaikha. Khailai khe se competition wngnani, ang obo khaikha, ang obo khaikha, ang obo khaikha hinwi. Hwnkhe competition ba sunani kuno jaga se kwrwi. Sujoknai kuno phan se kwrwi. Nwng bahai nukha hwnkha kai, tamo nuknai? Iko beton riya nugwi tongo. Oh. Pension maya nugwi tongo. ADC ni sompot bondok rwi chalaima nugwi tongo. Hwnkhe Tai tamo sanai ba? Hinkhe thangnai ADC chongmarini jorao election no manifesto jorao je borok kok rwmani, ang amtwi khlainai, amtwi khlainai hwnwi vision document rok je samani, oborok le bwswk jora tei borokni bwkhak twi khlaijakha? Na, kok to thaichung no sakha ba. Tabuk details khlai tei waisa. Na, aro details to na, khaimani to kono mari nukya. Khaimani kono mari nukya. Abo to lukurokno bichar khainai. Lukurokno bichar khaina. Asole mai kwrwi chakap simi naglai ma nukha. Aswk jora tini sanai. Borok khe sao state government je rang rohorma bai je khaimansak khlaiwi no tongo khanai. Abono khe na, khai tongkha khe bo lukuno sai ta, he, khai tongo hwnwi to ADC ni ek bosor purti utsobo ekbare cinema rokni nayok nayika jemon advertise ma hai, poster ma hai, sara Tripura rajyo supungwi khwnamani 96 lakh taka da bwswk lakh taka ni poster simi sapuk laikha wng le, colour poster. Ahai khaikha, ahai khaikha, ahai khaikha hwnwi. Tamungwi thepaliya ba tei poster tabuk. Tabuk tei 5 bosor kai tongo, tei se poster ba kotorma swngnani kok tongma bwle, ahai khaikha, ahai khaikha hwnwi, hinkhe bo luku saimankha bwle. Lukuno swngnai ta. Tei kaisa swngmung sir, bwskang election phaiwi tongo. Tipra Motha ni kok pirmung khe Roman script no twiwi. Hinkhe CPIM ni kok pirmung khe tamo tongnai? Na, chini political stand poriskar. Prothom ang sanai, borok jodi Roman script naikha hinkhe to thik ase, nai mani osubida kwrwi. Kintu nwng nai simi tongo. Nini to primary school porjonto Roman, mane nini yago tongo. Nwng primary school o tamo khailiya swngkhe? Tamo nwng khe primary school o nwng, primary school ni yago bole nwng syllabus swnamnani nini right. Primary school jora tei 100% khomota nini yago. Tini nwng tamo primary o phano nwng Roman script khailiya ba? Ehe, tang khailiya ba? Hwnkhe nwng ayang simi sanwi tongnai, abo tongya bole. Bangla kaisa kok tongo, "Aponi achore dhormo oporke sikhao." Nije bo khaikha khe se buino bo sana bole, nwng buino tentani bole. Hwnkhe nije le tamo khailiya ba? Jai hok, BJP song khe Devanagari ronai hwnwi wngma nadi, solok nadi hinwi hinmano, abo khe chini poriskar boktobyo ba. Kokborok to Bamfront no. Asole obo sana thangkha khe jora kom tai khe. Ok nangwi mane ok sawi bwsa bai ang kha kai. Bwsani mormo siya. Tipra Motha bo ok sawi bwsa bangmaya Kokborok. BJP bo borokni ok sawi tamnai achaimani ya Kokborok. Borok Kokborokni mormo, momotto abo borok buji glak. Chwng bujio. I Kokborok bhasani bagwi Dhananjay Tripurani thwi kochok kha. Tini 28 tarik, 3 tarik March, bini Dhananjay Tripura Kokborok bhasani dabi khaina thangwi kogwi butharjakmani. Thwini binimoye 50-60 jon tamnai neta. Tabuk kwthang tongkha Niranjan Debbarma, Takarjala kendroni MLA. Sudonyo Debbarma, ei je tabuk je Maharaj Santikalini, bini bupha Sushil Debbarma, theke arombo khaiwi Bidya Debbarma, sal tal nukya khai diner por din, maser por mas alongo chobwi tonwi jakha. Roman script sanmani. Na, na, Roman script, Kokborok ba, aphuru to script ni proshno kwrwi. Kokborok mani kok, Kokborok no rajyo bhasha hisabe sikriti ma rwnai, ar Kokborok bai porinani bebosta ma khainai, o dabi khaina thangwi. Obo dabi ni loge onno dabi bo tongo, kintu obo bo ekta mukho dabi tongmani. O dabi khaina thang tini Dhananjay Tripurani thwi kochok kha. Chwng sai mano, Kokborok bhasano bahai khe kotor kolok khainai nang. Borok rajniti khainani rwngwi mano, golabaji khainani rwngwi mano, chwng abo maya. Thik da? Script to bad se rwgra di. Thik ase, script ni dabi choli ni lori. Kokborok bhasha development bagwi, unnoyon bagwi tamo khlai tongkha dosala. ADC 5 bosor kai tongkha, Kokborokni kono dhoroner development bagwi samung mungsa tangjakha. Terminology khaidi, vocabulary khaidi. Koto samung basa development ni bagwi Bamfront ja tangbumani aboni kebeng tongmani kosong kisa phano norjakya. Bosoro ontopokhe 80-90 ta Kokborok boi prokash wngo. Tini pura puri bondo. Thanaio 23 ta Kokborok prokash khaikha. Bamfront ni amolo abo kaisa suru wngmani. Chwng ses khaima muliya ta, a samung barano udbodon khaikha. Ekei rajya sorkar bo mungsa Kokborok basa development bai kono samung bwtang kwrwi. Tabuk phaidi nini je question, Kokborok basa jokhon swikriti mano, 1979 salo, Roman script bai bo hwnwi kwrwi, Bangla script bai hwnwi kwrwi. Rajyo basa hisabe swikriti mankha. School se kwrwi aphuru, porinai se kwrwi, porina jaga se kwrwi. Hwnkhe ja porilainai rok borok bebakno Bangla medium no porilaibai, porilaikha. Hwnkhe Bangla script bai no cholikha, Kokborok jokhon chalu wngo. Karon script se bole sini bai bole. Bazaro thangkhai, hospital thangkhai, office adalo thangkhai Bangla nugo, ako Bangla basa salaio. Hwnkhe se dik theke ebong ke apotti khainai kwrwi. Bidhan Sabha bo aphuru birodhi rokni char jona tongo MLA. Manganang Nagendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia song ke birodhi ta khaiya. Borok bo Kokborok bai Bangla script bai no swikha. Thwiyasak porjonto Manganang Nagendra Jamatia Bangla script bai no swikha. Kono apotti khaiya. হ্যাঁ, সভ্যতা তো বিকাশ তো একটা জায়গা আসক tongya bole. Ekta somoy Sanskrit tongmani sara Bharatborsho Sanskrit ni market kwmai thangkha. Sanskrit porinai Bharat mane tamnai bai kok sanai Bharatborsho kwchwk kwrwi kha. Sanskrit ni sobbota se wngkha chini sobbota. Ekmatro Madhya Pradesh o kaisa jaga tongo. O jaga simi se tabuk 5-7 hajar borok rok. Tiyasa Sanskrit, tarpore bini bibhinno ongko milwi mixturing ni bisingtwi Devanagari wngkha, Hindi wngkha. Thik ase, abo twi to kuno torko kwrwi, bitorko kwrwi, torko bitorko khaina bo dorkar kwrwi ang o jaga. Hwnkhe tabuk bigyan projukti unnoti wngkha, hwnkhe se dik theke English medium sorkarni torof theke khulukha, baire porilaibaikha, globalization, tabuk biswayoni jug phaikha, bigyan projukti phaikha, hwnkhe sohoj bhabe porinani nainani subida Roman bai wngkha, dabi khailaikha, hwnkhe dabi khainani proshno se kwrwi, alochona jokhon wngkha, jokhon wngkha, hwnkhe aphuru Bamfront sorkar Roman bai bo jara swinai switwng, Kokborok Bangla bai bo jara swinai switwng, swilaikha. Hwnkha khe tarpore tabuk jotokhon porjonto aro twi to kuno torko bitorko kwrwi. Tabuk khail tanwi kumui tubunai to chini bubagra song se. BJP no tubunai sabo ba borok tubuya hwnkhe to proshno first phaiglak khe jemne choli choli kha khe Bangla bai swinai kwrwi kha khe bebak se Roman bai swikha khe ahai se wng thangkha bwle. Hwnkhe tabuk borok se khail tanwi kumui twi phai, o kumui bai borok tabuk monokjakna naimani dayi ba sabo tongnai ba? Dayi sabo tongnai? Kajei chini boktobyo hwnkha khe borok jeta naio, abo wngthung. Iko Roman script bai swinai swi tongo, kuno college o, university o prai 90% Roman script bai swio. Kuno apotti khainai kwrwi, khe kwrwi, school college o bo swilai kha, kuno apotti kwrwi. Tabuk borokni kumir phai sabaikha na wngya. Tabuk borokni face khai tong. Hwnkhe chini kok hwnkhe poriskar. Bangla bai jara swinai bwswngnai switong, jehetu Bangla bo rajyo bhasha no, nwng bono jor khai khaimaya. Hwnkhe Roman bai jara swinai switong. Ar bebak no jokhon Roman bai swiya hwnkhe Bangla bai swinai kwrwi khe bai thangkha bole tei tamo ba. Kintu a sujog porjonto tini rwnani pokhe BJP. Yang khe sao no compromise. Hwnkhe tamni bagwi nwng bo sarthoni bagwi nwng compromise wng tongkha? Bo sartho tong. Tamni bagwi nwng o jaga hai khe compromise wngnai kok klai. Abo borokni satung. Tei kaisa question sir hinkhe, jodi se direct funding tei territorial council mankha hinkhe ADC amchaini lukurok bwswk jora tei teibo hamkrai manno? Na, direct fund, je fund tabuk je phai tongmani, rajya sorkarni yaktwi ba central sponsor scheme, rajya sponsor scheme tongo, bibhinno rajya plan ni scheme ke scheme miliwi. Wngo, abo jodi ADC yago phaikhe ba ADC samung humung tang mannai. TTC jodi wngkha hwnkhe prai 40, 42 ta, 44 ta moto doptor nini yago tongnai hwnkhe nwng ADC nini elaka twi hor khainani, lama kungma khainani, haspatal chikitsa pikitsa cha khainani, abo jodi mankhe nwng khai mannai. Tabuk asole bwswk jora tei Tiprasa no tingnai, abo direct fund bai, rang bai, ba power bai ya. Abo dristibhongi bai se. Sot ichha, manosikota, dristibhongi, bini motobad, bini naimung bai. Hwnkhe ta Tipra Motha ba bini yago bo khomota tong tong tamo khaikhe ba? O BJP ni under o no Radhacharan Debbarma song ADC 5 bosor chalok phaikha bole. Borok samung tangya diba? Garingo tongnai rokno nok tang riya diba 10-12 lakh taka khaiye? Sikla ham 10 lakh taka khe rang riya diba? Kunu guarantor sara. Nwng tabuk 75,000 takani damni tamni je rang ri manai bono gari rw. Chwng ba haino se magna gari rwkha bole magna simi ya. Ekebare road tax theke arombo khe insurance rang 14,000 taka ADC fund theke rwui. Karon gorib borok mana nangana. Nwng jano rwna buchungmani bo mannai. Hwnkhe tabuk hwnkhe nwng jano rwna buchungmani nwng ri miya. Je 75,000 taka rang joma ri mani bo se mansinai. Hwnkhe naha tini nahanmani tongnani nangnai. Nwng escort naiya. Nini escort tongnani bagwi se kebo kebo khe tin tala foundation khai se police tongnani bagwi nok tang nakha. Abo do dorkar na garingo tongnai nok nanani dorkar. Hwnkhe abo direct fund ba ADC no rang rwkha, doptor wngkha, TTC wngkha no Tiprasani kaham wngnai amtwi ya. Bini ideology, nini samung tangnani, nwng saboni bagwi samung tangnai, o dristibhongi kwrwi wngkha kai, kari kari dol bai pheno rang rwdi wngla. Hwnkhe rang tabuk phai tong bole, o rang bai kebo tabuk tamnai Switzerland swnamna bagwi da Switzerland no ba nailaikha saimiya. Karon ADC election age sama tongo ADC headquarter Switzerland swnamna hwnwi. Ga swnamnani hwnwi da naina thanglaikha saimiya. Hwnkhe Tiprasa no smart khai nangani, kaham khai nangani hwnwi da tabuk kebo kebo 30,000 takani coat chumlai pho, ba no 60,000 takani jota kalai pho, tamo tamo hwnwi lukurok salai bole. Tei kaisa lukurokni koksil samung kaisa ang nono ma swng sinai sir, uram uram khwnabo obono. Khumulwng simi de ADC hwnwi. Tei alada area rogo khe ADC area de wngya. Twi ni jwngjal, road ni jwngjal nukjagwi tongo hwnwi kwbangma no chwng kok khwnao. Abono khe tamo sana muchung? Na, na, tamni bagwi ADC elaka ni simi samung tangnai ba. ADC headquarter simi ya, total ADC elaka no. Hai nini chwng total ADC elaka o no ontopokkhe chwng prathomik bhabe thik khe khe gota 35-40 ta moto ontopokkhe township gori tisanani bagwi chini porikolpona tongmani. 22 ta jaga already kaj bo suru khaiya. Hwnkhe jak last dike khaimani bagwi chwng sei rokom bhabe develop khaimani, kintu chini lokho tongmani, chwng initially kaj bo suru khaikha. Aboni pore ei je Bamfront, ADC Bamfront mili no Tiprasa elaka block khaikha, Tiprasa elaka hospital khaikha, Tiprasa elaka nini tamnai zonal office toffice, sub zonal office toffice khai office no kitingwi bazar hojar no bahai khe tei kisa kaham khai man, o jinis rok khaino to bono develop khai nangnai. Twi hor, aborokno to nischoi ensure ma khainai. Abo prokriya, are, shoto shoto borso, shoto shoto borso. Buphuru Tiprasa elaka school wngkha? Sala? 78 salni age Tiprasa elaka ekta high school phunuk tongla? Ekta kamio nwng current phunuk tongla? Ekta kamio nwng pitch lama phunuk tongla? He, phunuk tongna ba? Hwnkhe suru ma khaikha zero theke. Aboni bisingo maje moddhe Bangla phai tosnos khe phaio. 88 theke 93 sal Bangla phaikha. 2000 theke 2005 Bangla phaikha. Tosnos khe chirikha. Bangla mane iko oposhokti kolopkha. Iko tabuk ADC no, rajyo no, ontoto pokkhe tabuk je rokom chwngno ontoto pokkhe 10 bosor uklogo swlai chirikha. Ang to sanai 10 bosor uklogo swlai chirikha. Rang kwrwi simi samai Bangla. Are CPM ni chorom sotro hwnkhe BJP ni chorom sotro hwnkhe CPM se ek number bole. O BJP ni sorkar rok bai kwrwngwi no ADC prosason samung tangwi chwng twrwk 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 khaiwi sajakna chesta khaikha no bole. Khe norok tini nukhung kaisa, nukhung kaisa simi ya, Delhi porjonto kwrwngjak. Radhacharan Debbarma Amit Shah malaina hwnkhe 6 mas nangana. Bubagra to tini saka khwna malai mano. Aswk san pore tang mayang nai. Ar sobcheye borok wngkha, e ADC jara tabuk tongnai rok. Asole to borok bebak no young, bebak no dynamic. Borok khaikha khe onek kisu khai mano. Khainani moto bongni energetic. Bebakno ek duijon bad khe Ananto Debbarma bura kaisa, tarpore Rabindra Debbarma EM education. Borok ek duijon bad khe bebak se young bole ADC member theke arombo khaiye. Borok bo bong thino onek asa khaima bole na, eto sikla, eto young blood, desh, rajyo, bigyan, projukti, somosto kisu, akash patal borok nukjak sijak. Kintu borok ni emang no borok asole belai kheno mwnago twlang. Tei kaisa swngmung sa lukurok sao, BJP bai Tipra Motha alliance wngya hinkhe CPIM profit eba kaham seat manwi mano hwnwi. Na, amtwi khe chwng bichar khaiya. Tipra Motha BJP boni lorai borok khaini, chini lorai chwng khaino. Thansa wngbo chwng lorai khaino, alada wng bwsa bo lorai khaino. Ebong borok bichar khainai. Ei je etokhon dhore je kok samani, a kokno chwng lukuno sanai, luku thik khaino, luku siddhanto nawano, tamo khainai khaiya. Ar Tipra Motha BJP borokno bo lukurok nugwino tongo. Tei lukurokno bichar khainai. Tei Tipra Motha BJP alada alada khe bwsa khe CPM ni lab wngmani amtwi hai khe chwng hisab bo khaiya, bichar bo khaiya. Lorai, politically lorai. Ar borokni wngkha ses shoktini hatiyar, borokno bichar khainai. Tei kaisa sir, swngmung salsa salnwi swkang hasteni montri okra bai hasteni koktwma thumnairok malaimani. Abono twiwi social media o viral wngkha je Tiprasa MLA, khoroksa Tiprasa MLA no Tiprasa koktwma thumnairokno twiwi against khlaiwi kok sawi tongmani. Chaya hwnwi. Abono twiwi tamo sana muchung, nukbo nukha na abono? Na, social media to nayo nichei ang nojoro phaikha. Kintu nabo Tiprasa MLA phai wngthung ba khoroksa MLA phai wngthung, jekunu MLA, jekunu borok. Asole songbad madhyam chini gonotontroni rashtriyo je kathamoni choturtho stombo hwnwi tongo. Kajei abo hai khe nainani kunu pokhe ang ya. Potrika nini mote, nini kok nini mote saya phai wngmano, prochar khaya phai wngmano. Potrika bini potrika je chaloknai bini mote bo chaloknai, nwng nini mot sadi. Kintu nini mote nwng prochar khaya hwnwi no bo bini birudde nwng yasi tisanai abo to wngnani thik ya. Je keu phano MLA phai wngthung abo, political je keu je dol ni leader phai wngthung, ba samajik je kunu borok phai wngthung, abo wngnani uchit ya. Potrika rok, potrika borokni potrika mote je kaj khainai, ar tai se Tiprasa hwnkha khe tei kisa jaga onno rokom wngkho. Karon Tiprasa jara social tamni YouTube chaloknai phai wngthung, TV cable, tamnai potrika, potrika to Tiprasa ni kwrwi. Agi chwng ADC o tongmani, tabuk abo Tipra Motha phaiyung pore bondo wng thangkha, Khumulwngni Khorang hinwi chwng masik potrika chalu khaimani kwrwikha. Ekhe rajya sarkar bo Tipra Koktun hinwi kaisa tongmani abo bo bondo. Hwnkhe Tiprani Kokborok potrika to kunu kwrwikha tabuk. Hwnkhe je channel panel tongnairok borok onek juddo khaino, nijini birudde juddo, somajni birudde juddo, orthonitik mane chorom ekta biporjoyni bising saka bachaino. Are jara social media rogo kaj khainai, bibhinno channel rogo kaj khainai, bwswk rang manba, 7-8 hajar taka, abo se thik moto rwi malaiya. Hwnkhe haino se borok onek kosto khe tongo, borokno khub manosik bhabe kono agat wngthung abo hai khainani to ang kono ani pokkhe abo ang khaiya. Are chwngno chajakya, chini kok waisa phano prochar khaiya. Amtwi onek YouTube channel tongo, onek potrika tongo, tamnai channel tong bole kunu dino chwng, ontopokkhe ang bektigoto bhabe bo kunu dino borok kharap, borok hai khai tongo amtwi. Bini lama bo khainai. Khaithung. Khoroksa Tiprasa MLA twtwi obo twi hai khlaigwi Tiprasa koktwma thumnaino no haino obo twi hai khe wngyano wngo hwnwi koksil samano. Sir, nwng jodi se koktwma thumnai wngkha hwnkhe bomtwi khe answer rwkhamung o Tiprasa MLA no? Na, na. Kok wngkha hai se. তুমি অধম হইলেও আমি উত্তম হইব না। Nwng odom wng phano ang kaham, nwng hamya wng phano ang kaham wngwi maya, ang kaham wngya, abo to ang hai wng maya. Kaje sabo tamo saka, ang kha khaio, ayang dike media rok bo tana hatung. Jani samung ja sanai norokni nokni mote abono reply rwdi, norokni mote norok news khaidi. Sabo chajaknai, sabo chajakya, abo to tongnaino abo. Kaje abono bektigoto bhabe nayawi ang kha khaio, je phano je kok sai tongthun, norok nokni mote no choli tong. Khe ta kaisa sir, swngmung abo chini borok rokni bagwi no tabuk uswkango no wngwi thangmani je Bisramganj ni incidents rok khwnawi no mankha na nwngbo. Wngkha ADC area no nogor panchayat khlaimani state government. Hinkhe Tipra Motha song koksil sao state government song ADC area nahorwi nogor panchayat swnamo hwnwi. Hinkhe state government song sao abo nahorya, abo administrative ni area bono khopjago hwnwi. Abono khe tamo sana muchung? Na, abono twi to onek chwngbo boktobo narwkha, kok narwkha. Asole Sixth Schedule elaka no Songbidhanni 74tomo je Sangbidhan je wngkha tongmani, abo extend khai maya. Abo Bisramganj ya, je kunu jaga phano chwng thung, abo manya. Abo wngnani thik ya. Hwnkhe tabuk bobo hwno habwi tongkha, bobo hwno habya. Habya. Hwnkhe ang khe hwnmani ta, nokni 13 jona MLA tongo, nini dui jona montri tongo. Hwnkhe revenue doptor tongo. Map khiklai bo revenue village bo jaga klai naikhe no wng thang belai. Abo bagwi aswk khaiwi ba tai kunu issue kwrwi kha. Are abo ahai wngnai thik ya. Abo nichoi duita soriki dol alochona khai no officer to officer tongo, revenue department tongo, borok bai koklam salai no, ekebare bo revenue village o bo para tong, ako tong nai, ako no khai mano. Hwnkhe abono political issue khaiwi hai onoson dhormoghot theke arombo khai, gono obosthan theke arombo khai bibhinno dhoroner porjay andolon. Thik ase, abo to khaino mano, wngwi mano, kintu abo wngnani thik ya tai khe. Jai hok, tabuk to case khaikha, khe court no bichar khaino, court ja rai rw abo wngthung kok kwrwi. Kintu Sixth Schedule elaka no tamnai noni DC ni kunu activities wa hano abo hai khe occupied khainani kunu right songbidhano rwjakya. Abo 100% poriskar tongo. Kaje tabuk ang ja ang mani tai no mano. Kintu durbhagyo wngkha ADC ni ha, ei je Tipra Motha phaimani pore no.